biyag ti tao. Agawid akpay kiti, honey. Padasam ti agawid, tasungatek jay bruha nga asawam dyan. Anya? Di mo't nagsaritaan ta nga agawid ak ita amalam. Tagsubli ak tumanen no bigat. Sa anak mat anagwan, saan ka di? Si kamat laang timang ibagbaga iti day na. Intun bigat kan nga agawid. Apay, kaili mo di asawam? Sungatek tupay. Saan gumamat akasta akite? Maungatan na kumamat. At dadagita anak ko ang mangururay kanya. Nanguro na ti buridag nga anak ko. Sigsigaan na ka na yung ti panagawid ko. Basta di ka agawid. Sungatek di asawam no kunak. Talaga asungatek no natangkan ti ulong. Awagam laangan ti anak mo. Ti ibagam adi ka makaawid ita. Hello, Daddy! Hello, Mimi, anak. Sorry ha. Saan pa yung makaawid ni Daddy itawan? Apay ngay! Ururayan ka pa'y mat nga agawid. Tagitan ta amangan, Daddy. Nangan ngaminan damami kan manang layka. Jak pa'y nangan. Tapno ada kagitan mo amangan no sumangput ka. Sorry anak ha. Pakibagam tulahan kadamanang mo. Kini mami, buwan? Jak makaawid. Tanda importante at dinaraya ka seminar. Sige nga Rod ha. Agananad ka kanayon, Daddy. Agawid ak intun bigat. Tainak ikan ni nanang ko iti kwarta dyan. Ikanak iti kwartak nga agawid ha. Wen, adan inlasin ko iti sweldo ka para kin kakiti. Nasayaat nga ron. Rumbang lang among ti responsibilidad mo kanya. Saan aga po takabit na klaang. Kat mas i-priority mo tan di asawam. Laglagi pa mga ado ti ingkarim kanyak idi inaram na. Imbagam asyaklaang ti ayatom dyan. Katun mat ngamin. Kunampay anapilitan kalaan ang ikasar iti asawam idi. Tapinikot na kakunam. Ngam, kasla imposible mat dagita ngay bagbagam. No pinikot na ka, kasano ang nagbalin adwa dagiti anak yo. Mala, saanan aday tati pagsaritaan ta kiti. Tilaang may papankada tati panunutan ta. Kat, kaano nga rod ngay asinaam ti asawam. Di mat imbagaken kan, ano makagradwar dagiti anak ko iti kolehiyo sa akong to panawan. Nagpayag mat daytan ngay. Manupay atawan ti urayan ngay. Matuukan ako nga aguray. Basit la pa nagano san kiti. Mabiit nga glabas ti tawon itan. Apay no sinaamon, tasuportaram laang ng dagit ni anak mo. Urayan tati umno apanawen, honey. Naimbagman ta nagawid ka, kite. Ay napangaasim, di ka nagsubli dya syudad. Agdali na adkan dito'y balay. Tanyat aramidak dito'y balay ngay nanang. Awan na pintas amasakbayak no dituyak latan probinsya. Kat apay ti kunam, napintas ti masakbaya mi ti kadam mi dya syudad. Ti panakikam kamalalam mi jay. Uray ka malalaak, taado ti kwarta. Maipaay amin ni dyan ti kasapulak. Patintupay da kayo, mairanranod kayo iti-it-itad ti nobyo kanya. Sa anak ngagdaw-dawat iti kwartagan ka, anak ko. Jak pagan ano ti kwarta no nagtaod mo ti dake sa wagas. Nanang, adun tikas kanyak ita. Saan la asisyak tikas to'y. Inuugma pa'y lang amin ti ugali yun. Iso akasta kayo. Sa balin ti panawin ita. Saanan akas iti panawin nyo. Iso abay-bay andak iti kayat kong aramidan. Saan man nanatangkan ti ulom, kiti? Kaano ay adanggam dagiti pamagbagakan ka? Di kay kadi madanagan. Tasyakton ti agbalin aligal nga asawa ni Jan. Pupuutin nyo to'y kuna, nanang. Ikasarnak to tinobyo. Apaman amasinaan na jay bruha nga asawa na. Nagaduman ti malabsak dita isturan. Kita endak alumabas. Dagitay man nakibiyang atat tao. Hoy! Anyat kikitain nyo. Amok ti pampanunutin nyo. Uy, ang wendak iti unig nyo. Mabasak ti panunot nyo. Hoy! Uray kabita!
tanapintas ti biyag ko. Magatang ko amin akayat ko. Da kayo ngay. Mangurkurangs kayo. Takasano, day tala makibibiyang iti padayo at tao ti ammo yung aramidan. Agis istambay kayo dito istor nga agchichismis. Pagsasaritaan nyo ti padayo at tao. Iso nga awan asenso ti biyagyo. Takasta kayo. Labsak idan. Mayat no makangagmat dagita anagatal tingiwat na. Tap no mangriknada. Amo ka. Nababati pa ng kita da kanya. Naamuda ngamin ti may papan itinobyo. Ngam, anya ko ma. Awan bibiyang ko kadakwada. Kastalatan ti aramid mo dyan. Agawid ka no kay kayat mo. Saan no saan. At ang arod na pataganapanan mi, mainaig iti trabaho na ito eh. Trabaho nga ta, wano, babae. Ay na, agatap ka man ako na for. San ka di akasta? No di mo kahit nga agapata, san atila at atapam. Sika ti agar aramid iti pagapaan ta dyan. Aglablabos kan. Saan la anam namin san arinog itong ti ulok. Namin adon. Asino mat ti babae asaan nga agatap iti kastangar aramidam. No di ka mamati sa laing, awan maramidak. Kahit kumusta da kitubing. Kanayon da kaadamagan kanyak. Kanayon kamot ngamin nga awan dito'y balay. Uray day off mo, awan ka. Amok dyan. Addamanin sa balingar aramidam. Marikriknak dayta. Makaamu ka, no pagatapan na kitidages. Basta siya, nadalos ti konsensya. Awan madi ngar aramidak. Kaya't kon asinaan ti asawa, papa. Ngam pampanunutak dagiti ampo ko yo. Makaama dagiti anak ko. Di kag dardarasudos amang ngedeng anak ko. Panunutong kumapay anay bag. Sa kanto ag desisyon. Papa, marigrigatan akon iti sidong ti asawa. Namin adun aginuliban na. Ngam kanayon ko apakawanan. Tatiam mo agbalbaliwan. Ngam awan samot pa nagbalbaliwan papa. Abay, adda ka di manen babae na? Awan pa managnag ko. Ngam marikriknak papa. Kabisadok ti style na no da babae na. Tanamin adun anapadas ko day takan ko na. Iha, amangan mat no atap mulaing day ka. Pasaray saan amaturog ijay panay. Seminar ti pampambar na arason. Ngamjak pa dyan. Iha, Aginggat ka anong agtutuo kak itisidong ti asawa, papa. Makarebrebel di pahikit din di panunot ko. Kasla kayak kumatan ti aglalaki. ay saan iha? Di mo aramidan di kasta. Agparbang ka kuma. Nagitilat tananak mo ti panunutam. Tapno maliklikam dagarami di ti basol. Ikararagam laktan di asawam. Tapat check ngagbalbaliw tumatlaang dagay. Kanon to pa, papa. Kano? Talaga at di mo sungsungbatan ti awag ko dyan, ha? Makitam ti aramidak kita. Awagak ti numero ni bakit mo nga in-save ko dito yung cellphone ko. Di na amo nga inalak ti numero ti bruha nga asawa na ka. Siyak ti karkaritan. Iso para makita noan niya ti ibunga da ito yung aramidak ita dyan. Mami, adda awag yu. Adto ti cellphone yu. Ne, asino nga taday ito nga umaw-awag. Barumat ano meron. Sungbatan yun, mami. Tanak pa ituloy tar aramidak. Sige anak ko. Hello? Asino da ito'y? Hello? Ada ni dyan kita? Ha? Apay ti asawa? Asino da ito'y? Sumbatam ti damdamaga. Ada ni dyan kita balayo ko na. Uwan. Agin ina na. Ta day off na ita. Apay ka di. Pakibaga ata umay dito'y dagos ko. Pang-aasim tadi mo lakdan ni dyan nga umay dito'y. Asino da ito'y kunak? Siyaklaan matkat di tilimad anobya ni dyan.
Anya, Nabayagan nga da relasyon mi. Nga, ilimlimad mi lang. Tadi na kaya't nga agis skandalo ka. Ngam kiti, kanayon na nga ibaga kanya. Ama pilpilitan la amakidan na kanta. Ta ipagpagapo na lang kano kadagiti anak yo. No awan anak yo kano, nabayagan a pinanawan na ka. Anya, nagpuskol metten ti rupam amang ibaga iti kasta. Awanan ka iti bain a babae. Sikat ni awanan bain, ta idaldal mo ti bagim iti lalaki asaan mat ang mga yatyan ka, bani. Ti awanan bain a babae. Kunak tupay ka, nga damanen babae day chay ajan. Kastoy kanilatan akanayon tilaklak amak iti sinong ti asawa. Agtutuo ka gapo iti panagbababae na. Mami, papanan tayo ka di. Ape ang nagdadakkel dagiti bag tayo. Pumanaw tayon iti dayto abalay anak ko. Panawan tayon ti amayo. Ha? Ay, saan Di tayo panawan ni Daddy. Kaasimat, awan kadwana. Adda kadwana. Ado, dagiti babae na. Ha? Pasensya ka na anak ko. Diyak kumakayat amaaman nyo ti inaramid ti amayo. Ngam nasaysaya at numaamuan nyo. Tapno maawatan nyo, no apay nga aramidak ti kasto ita. Nabayagan nga isuksukat na tayo ti amayo. Ngam di nala ibagbaga. Adda sa bali nga asawa na. Asino nga'y? Di yun amuan no asino. Basta kas jay ti ugali ti amayo. Sipod babasit kayo. Nauma akon ang masaksakitan. Iso a pumanaw tayo langan. Itad tayon ti waya-waya ti amayo. Ala, agnag kayon liti balay, anak ko. Talaga di agnaknakam da jay nga asawam. Wan nga rad, papa. Nauma akon iti kastoy a sitwasyon ko. Tunggal adda mamuak a babae na. Kanayon ko asugudan ti babae. Ngam ita, manjakon. Nauma akon. Nabannog akon. Ala, baybay amon iha. Tano talaga nga awan denggan na. Basta itad na ti pagrabangan na kalagitan nakyo. Ngam no kayat yuwan, idarom yu langan. Saanan, papa? Tano mabalod. Sigurado asaanan ang makaitad iti suporta dagiti anak ni. Eket ala, makamu ka nga ron, anak ko. Kamaudyanan na, kabukbukudan kamatlaangan dyan. Kukwata aminan akanitutan, taawanan dagiti disturbo iti biyagta. Pinanawan dak matan, diag din natan dito'y balay. Sayang mato'y balay, nawanag na yun. Ngam adda kondisyon ni Flor Honey. Ha? Anya dayta? Masapol ka no nga on time ti panangtid ko iti suporta dagiti anak ko. Tapno saan nga agdarom. Anya? Talaga arupat kwarta day nga ex mo niya. Nga pala, pagustuam ti kayat na. Basta itad mo kanyak ti sweldom, tasyak ti mangtad iti kwarta dagiti anak mo. Ha? Oh, apay kasta ti reaksyon mo. Di mon samat kaya. Saman. Kaya't ko, honey. Ne, adamot si mangpet akas kanya. Nagapon nga ta daytoy. Hello? Hello, insend konti allowance dagiti anak mo. Nawat mon? Siyak ti binilin ti asawa amang tad iti kwarta dagiti anak yo. Iso nga intad na kanya ti numero apang isendak iti kwarta. Anya ka di dayjay 2,000 nga insen mo. Good for 1 week, wano anya. Anya a good for 1 week, good for 1 month dayjay. Bye.
Awan manamnamak kini dyan asuporta dagiti anak ko, papa. Iso nga agabrodak laangan. Anya, apay, saan namang mangtid iti kwarta dagiti anak nyo? Jay kabit na timang mangted. Ta iso siguro timang igigam iti sweldo ni Chan. Nagbasitit itad na. Saan nga umdas day jay? Iso apadasak ti agabrod. Ayan ti sweldong, Chan. Antoy, ilasin mo di para ka dagiti anak ko, hani. Ay nasaanan tani. Dakkelan ti Chan ko. Umadanin ti panagpasngay ko. Sa nabale, tadamag ko. Nga umadanin ti flight na. Agabrod mat gaya man jay ex mo. Imbagak ama si Kuga. Iso apat jak ama awatan na day jay. No awan maitad ta kadakwada. Ni, nagawid ka man, Pide. Wan, taumayak mat lumangab iti pres ko nga angin. Nyamtak no ibagak kada kayo anya. Saan akon akabit ita, wan? Tasininaanan ti asawak JX na. Kitda kami ti agdandan na ita. Ay, nakite. Umaykan. Agawid tan. Kababain dagitang ibagbagam dito istaw. Ay nananang nasaysaya at numaamwan dati agpayso tapno saan dakon asar saritaan itiliklikod ak. Katapno sardangan dakon at chismismisan. Ilibre kayo mangkidi. Ala, agorder kayon iti meriendayo tabayadak. Kakaiso na nga adda paggatang. Iso nga ilibre kayo. Amin a chismosa, kas kada chismoso. Kitty, Oo, apaya kasta tilangam asimang puat dyan. bad news, Kitty. Nalugi ti kumpanya mi. Isungay agsaran ni ti mabiit. Anya, kasano nga rudan? Sapay addan anak ta. Ay, sumapul kay ti sabali a pagtrabahuam. Saan amabalin ang maistambay ka? Ta sa anak ana irwam nga awan kwarta na. Daytoy lang ti sweldong. Wen, Kitty. Anya ang harap ngay. Ano usan ta, bakit? Tanarigat mo ti sumapul iti napinta sa trabaho. Ay, makauman ti kastoy. No di mo maitad dagiti kasapulan mi nga agina. Nasaysaya at laapanawan dakan. Anya, di ka kumamatag sa uy ti kasta, Kitty. Makauman ti kastoy. Kanayon ang mabitin ti kwarta. Ay, maistresak. Makapabagkit yawan makukwarta na. Kahit anya nga ron ti planom ita. Ta nagawid kayo ni iti anak mo, Kitay. Ibatik ni anak ko kada kayo tagtrabaho ak nanang. Anya? Bantayan nyo ti anak ko. Di kay madanagan. Tanuad dan trabaho. Pauitan kayon to adagos iti kwartayo. Hala, agawid tan, Kitty. Agkita tan tumanan. Uraim tawag ko, ha? Sige, Lloyd. Sapay ko ma. Tasyak lang ti babae iti biyag mo. Katuan mo, si kalaan tilaw ko. Ayun gaya. At to'y ti kwarta mo. Ah, Agyaman na, Lloyd. Dahil na tinakainlabak kan kakit. Naparabor ka. si kamot gayam dyan. Sumrek ka. Nagyaman ako pa. Pa, damag ko nagawid ko ni Flo. Mana! Wan! Makabakasyon. Mala, agtugaw ka. Tayabak dagiti ubing. Kanti anak ko. Apay nga ka. Anyat masapul mo dyan. Umaya ka kita iti pamakawan mo. Kinapudno na. Nabayagan na nagsina kami kinikiti. Awan bibiyang kuno nagsina kayo no saan. Flora, pakawan na ko ma. Pasensya no man manuak ang makaita diti kwarta. Tawanan tayo sigo da trabaho. Pa-extra aklaitan. Saka lang makapanunot ita, tabi masitan ti sweldong. Ngam ididakkel ti sweldong. Agsasarunot ti babaim.
Lipatan ta ko man tinapalabas, Flor. Dinak mandaran ang mga ramid iti kasta. Tanarigat alipaten ti panang paspasakit mo kanyak iti kalabas. Nakailiw-liwag akmitkit din. Ngamjaklat tamalipatan ti saem nga impalak ang mukanyak. Diyan. Pakawanan na ko nga, Flor. Patpatgan kayo karagitan anak ta. Palubusan na kumaamang sulnit iti nagkurangak. Pangasim. Kitty! Kumusta kayo, nanang? Ay na, naimbag man ta nagawid ka. Masikog ka, Mart. Ay, mala, sumrak ka. Wala nang. Umayang agpas ngay dito eh. Kahit ayan tinakasikog kan ka ngay. Awanan. Nagpukawan ang kaslasok. Aniya, ay nakasano nga ron na itan. Di duwang tundan nak mo iti kinabalasan. Anya nga ron. Talaga akas na. Uray tada kayo mat ang katulungak ang mga awir kadakwada. Ay na, nakapsuta ko na nako. Adon, tirikrik na kiti bagik. Agnakam ka kuman. Nailawan ka ni tinaminsan, ngam inulit mo matmanan. Ala, ano sanyo ka di? Tama ka sa pulak-tulat ta itibak ng alalaki ang mga kasar kanya. Papa naman na nayakit na ikan anak mo lang. Adda sir kak at trabaho nanang. Dakkel ti sweldo. Iso nga ano sanyo nga awiran dagiti doang anak ko wan. Bumawi akto kada kayo nanang. Promise. Sige nga Rod. Ulita ka, nakapsuta kon. Isong agnakam ka kuman. Kasi dagiti anak mo. Uwan ka di. Ay nadi kay madanagan. Bumaknangak to. Mami, pakawanan niyo kuman ni Daddy. Kanayon nga umay dito'y balay. Di kay kadimasyan kan kwa na. Apay, kaya't yo amakaden naman ang ti amayo, anak ko. Wana, kaya't ko ama bukal man ang ti pamilya tayo. Uray ni manang ko, kastamot lang ti kayat na. Ala, makaamo kayong aron. Okay lang ang kanya. No awatan nyo man ang ti amayo. Awan problema. Ipagpagapok ka dagiti anak ta. Iso nga inawat na kamanen dyan. Ngamladingita. No saanan akas itisigod titratok kan ka. No nalailo ak idi nga asawa kan ka. Saan itan? No naasikaso ak idi kan ka. Saan itan? Isa pang nga asim. Tadi mo sa pulan dagita at tratok kan ka. Dyan. Uwan, Flor. Mawatak da ita. Pagyamanak hindi. Ta inawat dakmanen. Ulit. Ipagpagapukla ang kadagiti uping. Ngam di ka madanagan. Tanabayagan anapakawan ka. Ngam pasensyakan. Tadyakon maisubliti sigod at ratukan ka kas asawa. Kan agsina ta iti pagturukan. Imbagak daytan kadagiti anak ta. Kat maawatan dakmat. Agasawa talat na ngam saanan akas iti sigod tilinangan ta. Uwan, Flor. Maawatan ka. Tabmok abo nga amin daytoy timadi nga inararhamid ko iti kalabas. Para. Oh, at bayad ko manong. Adak man nandito'y lugar mi. Masikugak man ang asim mang pan. Anyan te kasto'y agasgasat ko. Kanayon lakit din nga awan na pintas agasat ko iti lalaki. Asidag akong di tabalay mi. Apay anagado ti tattao di tabalay mi. Apay, anyat mapaspasamak di balay. Pagtanagawin kan kita, di biyang mo ti pangkuntakan mikin ka. Natayan ni nanang mo. Natakin sa kano. Anya, saan? Saan pa'y amatay ni nanang ko? Kasapulag tinag.
paitan, nana. Talonton ti apo ko. Ngam di mo matan na oray, anay pasngay ko ti may katlo nga apo ko. Pasensya ka, nana. Natay ka di ka man lang ipayan itinapinta sa panagbiag. Sorry, no pasig a problema. Kan pa kay babae ng team, papaay ko kan ka. Patpat kan ka una, inanang ko. Diyos ko. Pakawanan na kumaitiado, nagkurangan ka, nagbasuna. Diyakon aramidan ti kas, inararamid ko iti kalabas. Diyos ko. Iso ang tulungan na kuma ang mga barwanan. Tapno mailintag ko dagiti bidot ko. Apo. Biyag. Di tao. Naipumpunan ni Papam, Yumi iha. Pimanaw matan nagitimbay nakipumpon. Manmanula ang tinabati dito kampusan to. Papa, kasano agpaitan. Agmay-may sa akon ta pinanawan nakmatan. Iha, umay kan. Agawid tayon. Amangan no maabutan tayo titulo. Nasipngat titangatang. Yumi friend, agawid tayon. Naidulan ni Papam. Agawid tayo matan. Agur-uray tayo lugan ni Serbi na pagluganan tayo. Wen, iha. Tigagdanak. Tadak lang dito yan ninong mo. Saan ka baybayan? Taday tatin karit iti kumpare nga amam. Aging gaita. Kasladyak pa'y lakabailan nga aklunan ti pupusay ti amak. Ninong Ben. Jak maiwaksi iti panunot ko ni Papa. Sana bale. Patsyak ang makailiw-liwag kan tumutlang iha. Kanun gayam. Kiniddaw ko kaniliyam agayam mo. Akaduan na kapailaang. Kabayatan nga awan pa'y klasyo. Tapno saan kang ugmay-may sa ditoy. Kat inton enrollment, ag-enroll kanto. Tasyak timang tulong ken ka. Adda na panawan ni Papa abus-busak para iti panagadal ko, Ninong. Nakababain mat kada kayo. Idulin mo tanyaman ang nabati na, ta para iti masakbayam da ita. Basta tulungan ka nga gadal, siyak ti gastos para iti da ita. Ninong, Makitak mo kasano ti kinapatag mo iti amam. Kasla prinsesa ti trato na ken ka iti si bibiyag pa lang. Isua di ka mabalin na baybayaan. Ken maysa, imbilin na kakanya. agyaman nak, Ninong. Naimbag kayo pa'y. Taditak pulos pinanawan. Ngamtay kakabagyan ni Papa. Kaslawan bibiyang dan kanya. Manipod na amwanda na lugin ti daduma ang negosyo ni Papa. Di mon panunutan idaiha. Tauray di si bibiyag pa'y ni Papam. Madlaw a kwarta na lang ti kayat dagiti kakabagyan nyo ken kuana. Ninong, Iswa di mo namnamaan nga umasidagdagan ka. Itatagmay may sakan. Taamuda ngamin nga awan magimulandaken ka. Papa, kwartayo man. Rumwar kami kadagiti kagayim ko. Siyak ti mang ilibri kadakwada. Ne, katno kahit itag ko lang ti kwarta ken kay dinaminsan ngal daw. Sabali pa itay allowance mo nga inted ni mamam. Nagimot kayo umutan, Papa. Saan man langan? Ni mamalatan ti pagdawata, ta sigurado adi nakpayan. Sira iha, mabit lang. Umay ka nga rotekan kay ti kwarta. Saanan? Unayan ni Sira. Agad adal pa'y lang, ngam na ibarakatan. Di nalatultuladan ni Yumi, nakasingsing pa. Aywan, awagat man gayam di anak ko iti bunyag. Ta kumustag.
Nabayagan asana nagparparik na dayjay nga ubing. Pasensya kayo, Ninong. Busy ak ngamin iji pagadalan. Kan exam week me. Iso ajak na sangot nag-text kada kayo. Kat, ada ka di pa'y umda sa kwartam iha? Di kay madanagan, Ninong. Adda pa'y nabati iti intadyo a kwarta. Kat no nabayagan dayjay, ada pa'y nabati ayak. Wan, Ninong. Sobra-sobra pa'y kit di dayjay, ah. Alangarod iha, awagan na klaang nagdamasapol mo, Wan. Di ka agbabain. Wan, Ninong. Kat agyaman akmanan. Ay na, nagsingpot na talaga ni Sir Ben anya. Nagasat na di papam, tadagayam gayem na kaskan kuana. Kat isumot nagbalinan ang may kadwa nga amam ita. Wan nga rod, friend. Iso nga igagaad kumit ti agadal para kadakwada. Dakkel ti panagdalik ko kin kayo me. Malaksida na sirip kay ti pagadaan lang. Nasingpot ka pa eh. Patsik ngagbaligi kay ti amin at rigagay mo, friend. Saan man ang maimatangan ni Papam, sigurado ang naragsak no anyaman dagiti achievement mo itibiyag. Kumusta kayo matan, Yumi? Liam? Pasensya kayo na. No, itatayo lang manin nga kikita. Ado nga min, ti pakakumkumikuma kiti kalabas. Okay kami laang mat, Ninong. Ayos kami laing, sir. Da kami kiti at agyaman. Tani, inlibre na kami pa eh. Dito pa restaurant ang inginaan. No pa'y naladawan, isilibrar tayo ti panagkasangayo adwa. Diyak lang pagarok nagpala pa iti pitya ti kasangayo. Ay na, agyaman kami, sir. Di minto pa yan malagip ka ni Yumi tag birthday. Tani, busy kami mat nga minakalayo na di pagadalan. Wan nga rod, Ninong. Kat agyaman kami, ah. Tanalagip yu pa'y gayam. Ay, excuse lang, sir, ha, Yumi? Mapanak man bit iji restroom? Sige lang, iho. Aywan, iha. Awatan da ito regalo para ken ka. Katay ito'y may sa para itigayim mo. Ala, Ninong. Nakababain mat. Hingam agyaman nak, ah. Sigurado ang maragsakan mat ni Liam iti daytoy. Pakaragsak ba't makita ang nakailiw-liwag kan iti ipupusayan ti amam. Amok ngamin adimat lakayat ni Papa ang makitang agladlading itak, Ninong. Papa, anya tararamidin nyo dito eh. Sino dahi kakadwayo a babae? Ha? Ay, Lumar iyo. Ang takamat gayam dito eh. Sige, panahon kayo. Lumar iho! Lumar! Ay, di na ko ning kaskaso sa anak ko. Anya ti kaya tasawin ti nakita kay restaurant, Papa? Di mo kumaikan iti kay papanantay nakitam iho. Isuksukat siya ka din ni Mama. Anya ka di manan ti pagrikrikyaran nyo nga agama. Manmano kayo lang arudan nga agkita dito'y balay. Agrikyar kayo pa'y. Mama, Aywan, Leomar, iho. Itulod mo man pailaang ni Shera iji pagadalan. Agdardaras kanukat. Usarak namin tayo may saalugan. sige, Mama. Happy birthday, Shira, iha! Happy birthday, anak. Agyaman nak, Mama. Papa. Oh, Papa. Ayan ta regalo yung kanya. Ha? Irwar yun, ah. Nakitak jidwa abak si Jelikut-tikot chiyo idi. Diyak lang nagsasao. Tamo ka sorpresa yu day jay kanyak. Bagkat tilinaon day jay. Amo kapag mikan ni Mama day jay. Ne, diyak mo day ta. Ha? Ay, kutigayim ko na jay. Nalipatan na lang ijalugan ko. Anya? No kasta? Sana para kanyak day jay, Papa? Pasensyahan, iha. Igatangan kan tulangan iti sa bali. Anya ti kayat asawan day toy Ben. Sinubliam ka di manan ti sigod abisyong. Ti kinababaerom. Adda babae yu, Papa? Anya a babae. Awan babae, Shira.
Saan ko matila pang panunutan nyo? Di ka agkam-kam malipin. Idarom ka no kasta ti aramidam. Awan nga ron babaek. Adaya! Awan! Makitkita yu ka diti makitkitak, mama. Wan iha. Naglawag ang makitak dito itaylugan ni papam ang nagsardeng iti batog ti dakkel a balay. Ala, pumanaw tan. Saan tan na bumaba, mama? Sana rumbang ang maamuan ni papam ti panang surot takan kwa na. Masapul ang maamuan ni Manong dayto eh. Pumanaw tan sakbay amadlaw nata ni papam. Jak amo sumarungkar kayo itaan ninong. No amok lang, nakapagsagana ako maiti pagsasangwan tayo. Awan anyaman na Yumi, iha. Kaya't kala ako mustaan. Kun patawan day di papaminton bigat. Kaya't ko kumaasarungkaran ti tanan na. Iswa dinagas ka. Taamangan kunak no kaya't mo ti sumuro. Sige ninong, sumurutak kada kayo. Bala, urayin kan ijalugan, iha. Nagdakkel meten to'y balay apag nanagdam si ka babae. Dito'y kaditi nang ibalayan ni papakan ka. Ha? Ni, jak amo ti bagbaga, miss. Adaywam ni papa. No di mo kaya't ni ibabain ka. Yumi. Ne, at dapat ka ang bisitang. Liam, Gayem mo ka di dayto'y gatel a babae. Bagbagam nga adaywan na ni papa. Excuse me. Anya ti bagbagam? pang-asing, miss. Di mi kaya ti gulong, iso ang pumanaw ka kuman. Basta tandaan ang timbaga. Naglukon? Asino day dyan? Panagkunakit anak ni Ninong Benday Chay. Mairupang ak namin. Ay na, naglukon? Nagdakasan, ti pa nagkitkita na kan ka? Ngam dya uniform na. Agad adal mo't lang iti universidad nga ayan ta. Madanaganak. Ang mga noan niya ti aramidan na kanyak ichay. Siyak ti makaamukan ka. Nagubing metten tinangisukatan nyo kan ni mama. Dandan ni agkatawunan kami laang papa. Saan apod nurayta? Di ako maikan iti madi akay papananti kinasigad me kini Yumi. Takasla anak kon dayday. Kabusat yo iti bunyag dayday. Kasta manan tinaramid mo iti kalabas, Ben. Nagbalin kang ulpod gapo iti babae. Inlawlawag kon ti side ko. Kat adda kada kayo. No diyo kayat ti mamati. Ngam diyo kumagamdan a pagaramidan iti madi ni Yumi. Tanu maamuak a pinasakitan nyo. Siyak ti makalaban nyo. Isakit yu pa yan day dya babae, papa. Gapo tawan basol na kada kayo. Ti anak ni Ninong Ben ti umasidag kanyak dito ruwar ti pagadalan. Mabit man lang. Tapnan mo. Nariribukan ti pamilya mi gapukan ka. Diyak ka mo ti bagbagam. Sira, anya ka din dahil yung araramidam. Nasayat mo tadakan manong. Tapno may matangam ti panang ibabain ko iti dayto a babae. Talnakan. Ala, ingkalumugan na ni ti kotse. Magawid tan. Ngamtsak pa'y napnag manong. Masapo lang madadaal tinagan na iti dayto pagkadalan. Lumugan kan, no di mo kaya't asyak ti makapungtot kin ka. Ni, apa asyak yung tam? Dayta ko mga babae ah. Maysa, bilangan kan. Alaman langan. Di mo't binalagan kan, Shira. Ben, adya ka di dayta. May saka mo dita. Agpadpada kayo asarado ti utak yun, ha? Papa. Kinunakmatan asaan ko a babae ni Yumi. Ngam ipapilit yulat ka. Gusto ko man, papa. Siya kunti makamu kada mamagan Shira. Saan? Adda pang ibaunakin ka. Diyak ka ba ilang dag-drive takaslag kupit ti barohong ko. Kapu iti aramid ti kabusat mo. Sika kumalatan ti mapaniho. Sa dino, papa. Itad ko kayo ka ti address. Anda akong dito isang tidakkel na balay. Diyak lang yung pagaro. At dito iti pangibaunan ni papa kanya.
Nagdurbela ko. Ha? Anya ti masapul mo? Diya ka mo. Nakapayasak ti binaon ni papamang kumustakin ka. Nagala sa panunutan san ka di? Kumusta ti babae ni papa? Pati ka di sika. Katkas namat ti atap mo. Ubing ka pa'y kan nagpintas ka. At da asawa ta mami. Liklikam kuman ni papa. Awan na relasyon mi kinininong Ben. Day tala ang ti maibaga. Sapay lang ko mga rod. Takas tangag paiso. Kamudyanan na. Aggraduar ta maglaangan, friend. Anya pa lang tararamidan ta dito ngay. Umunag kan tani, mangrugin ti programa. Awan matlaangan ni Ninong Ben. Iso ngamin ti mangimarcha kanya. Sumarununtun iti uneg no sumangpet. Adda akong di ti venue ti graduation. Adda kayat ko ka. No pudno nga awan relasyon da papaken iti dayjayo mi. Sana mapamapan dito'y ni papa. Ngam lumakitak ita. Talaga pudno ti atap mi. Ne. Ita'y pa'y akasla da birukan ni Yumi. Ururayin na nga to ni papa. Ha? Ni Shera. Apa yung umuawag? Hello, Shera? Hello, Manong! Apa yung sangsahit ka? Naatake ni Papa. At da kami tani ti ospital kat delikado ti kasasaad na. Anya? O sige, taumayak ditan. Manong, mabitlaan. Kaduang ka din ni Ninong Ben? Ako, adda kami di ospital ni papa. Anya, apay ka no? Tangay nalpasan ti graduation. Mapanta ko may di ospital liyam. Ala, kat kumusta ka nun ni Sir Ben? Tsaka mo, Ang mga no, pagsasawanda ka ti pamilya na ijay. makamuditan. Basta mapantay dyan. Kuyugan na, friend. Awan pa'y puot na manipod itay bigat. Madanag anak nga ron, Manong. Ang mga no'y laylayon man ti saan nga agriing. Umay ka, tamapantay iti ayam na silid. Sige, Manong. Mabalin ka di apasyaran ni Ninong Ben. Ha? Apay nga da ka dito'y. Bye-bye amno kayat napasyari ni Papa Shira. Pangaasiyo. Kasla ama ti pangibilbilangak iti amayo. Kandakil ti utang ko ana imbag anakam kan ko ana. Iso apalubusan dak ko maamang sarungkar kan ko ana. Ala, umay ka Yumi. Ninong Ben, mangmangagnak ka di. Di mating karim kan ni Papa. Adi nakbaybayan. Asikat yagbalin amay kadwa nga ama. Sipod pimusay ni Papa. Ngamit, panawan na kadimat lang ang may Yumi? Naragsaka ko mga turpos. Tanda pang isagutak iti amin na baligi. Ngamkas na'y matinapasamag kan Ninong. Anya pa iti serbi na ito'y diploma no panawan nakmat. Akas iti panang panaw ni Papa kanya. Kasano ako? Ma'am, awan kinapod no ti atap yung kada kami. Tultulungan naklaang ni Ninong. Taing ka rin na itiday di papagayam na. Adi nakbaybayan. Kat bigbigag nga utang ko ana yung bag anakam day takin ni Ninong. Ala, di mo pa'y panunutan da itabalasan ko. Kasaritam kit di ti asawak, barang mangag na ka, kat sumungbat matan. Agyaman na, ininutan ti panagimbag mo, Ben. Ni Yumi. Di ugurguraan, Wan. Takas la anak konday jay.
Ulilan ademang ket awan mang tulong kenkwana nusan asyak aninong na. Wan, di mo pa kadanagan dayta. Taman ipod ita. Ipatagmimutan ni umikas kamang ti pamilya tayo. Agyabanak, Dalia. Pasensya ka no pinagpanunutan da ka iti saan anasaya at balasan ko. Lipatin yun dayta nana. Basta siya, amala ang ti pangibilbilanga kinininong. Taulila akit nga rudan adamang. Maasya naklakit nga rodan kan ka. No kayat mo, agnaid kan dito'y balay. Ah? Saan nana? Adda balay ko. Nairwama kon ngagmay maysa. Kan adda tigayem ko apa saray mangkadkado kanyak ijay balay. Ay kali kaya't asawan da ito'y Shera. Apay ngagbakbakwar ka. Pagkawanan tak ko mamama. Nga masigugak. Anya, unay kabutan. Nagngato ti arapaap mi para kan ka. Ngam nagpasikog ka. Sorry talaga, mama. Awanan ti maramidak. Yumi, sabong para ken ka. Ha? Ay ayatan ka, Yumi. Ni, sigurado ka kaditi daytang ibagbagang? Wan, Yumi. Inayat ka iti limit. Jaklay bagbagat ang mabayina. Leomar, Sapay ko man. Dadapan na kay karit, Yumi. jakpay ang muti isungbat ko iti dayta. Leomar. Kumusta kayo, Ninong? Nasaya, tenderik nakiya. Naimbag ako. Nasaya at nga rin no kasta, Ninong. Pasensya kayon, Manmanuak nga umay dito, Busy ak ngamin iti trabaho. Wen, mauwatak na ita. Kat, kumusta kayo niti anak ko? Ni, anyat kayat yung asawan, Ninong? Inaklon mo ka din, ti anak ko? Ha? Agbagay kayo kinilyomar. Isu nga aklon mo iha. Kaya't kalaunay aparaken ko ana. Kinapudno na. Plano mintag kalay sa Ninong. Papa. Anya? Wen, papa. Tulagan tayo ti kasarmi giniumi. Nagsaya at nadenggan tayo tangay magpagamiho. O sige. Pagsasaritaan tayo ti kalay sayo. Kat, welcome to our family, Yumi! Agyaman na, Papa. Biyag. Di tao. Sigurado ka kade iti dayta a desisyon mo, Emelda anak ko. Wala nang. Naskan nga agsakripisyo para mutlang iti masakbayan tayo. Ay, narigat sa mo iti trabaho ijay abroad anak ko. Narigat. Ngam agano saklaan. Agurnungak nanang. Ket no makaurnungak iti pagpuunak o di agawid akon nga negosyo. Kasano ngay, no makatumpong kamot iti istrikto nga amaw anak ko. Ikararag tayo. Asapay na ko tanaanos ti agbalin a boss ko nanang. Di kay madanagan. Takaduak mo't ni Trina a best friend ko. Ay ka, no kasta ti plano yaw iti gayam mo. Saan kayo alapdan anak ko? Sapay la ko mga road, baligi kayaw iti anyaman na plano yaw iti biyag. Agyaman na kunay iti suportayo nanang. Imelda, friend. Naimbag man ta pinalupusan na kanina ng mga aga-abroad.
Madanagan. Ngam inlawlawag ko ti amin kan kuana, friend. Narigat mo't nga mintag sapul iti napinta sa trabaho dito lugar tayo, friend. Ay, nga rod Isu anas kan nga agbirok tayo. Anyat amuta nga friend. Amangan mo't numaya ti agur-uray at trabaho kada tayo di balasiw taaw. Ay na, sapay la ko ma, friend. Ay, wen gayam. Kompleto ka din ti requirements mo? Siyak namin kung saan pa'y. Kompleto na. Agawaan mo tan ati mangipag na iti papeles mo. Tapno maka-flight tan. Ay, manong makoy. Amom no anya dyan nadamag ko kani nanang. Anya tinadala mag-movie kay ading ko. Agabrod ka numot ni Imelda nga kabsata. Ni Tri na nga gayem na ti kadwana. Anya kumamot ang muna da jakab sa tay. Mas dawak nga ron. Ibirbirok na lang ti pakaisagmakan na. Nagado mabalin a pag-applyan dito Pinas. Abroad pa lang may tinapili na. Kaya't na siguro man ang dagpasekat Di ko na siguro nalakat ag abroad. Sa bagay, awan matkit iti bibiyang ta kanya na. Uray idi si bibiyag ni tatangkat pa bida nga talaga da nga kabsata. Awan, santi pa nagbaliw na. Anya din nadamag ka. Ag-abroad ka kano Imelda. Balasan ka. Wen tata, nakadamagan nyo. Ni Vicky akabsat mo Ha? Isumot isang kaibagana. Ti may papaniti pa nag-abroad mo. Ngumapay akas day. Nakalibibay na mga istorya. Kasla di na kaya ti pa nag-abroad mo balasan ka. Anya? Ay nga mala, agagit kalata. Tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag balasan ka. Agyam anak, tata. Agin papakada pa ilang mo tayo nga Imelda. Kat anya nga tinsungbat mo kanya na manong. Agan anad kay Jay kunak lang, sigay. Uray siya ka. Awan matamok nga ibagak kanya na. Amangan kay di numailaw anak at dumakal ti ulo dahi nga kabsata. Nakunampay ading ko. Itanto pa flight na lang madlaw alim mastugay. Asinaw, Jelly Maskaw, BK, Makoy. Ay, kwa jay katrabahwak nanang. Sigurado kayo? Kasla nga may nadanangig ko adi nakamat yu anagan ti kabsat yu. Ay, kwa, kanagnagan na nga medya katrabahwak nga limastog, nanang. Nagapuan ti package yu, nanang. Impawit ni manang mo nga Imelda. Kastaya. Uy, damo para kada kayaw kan ni manong mo amakoy. Nakalasin iti para kada kayaw. Ta sinuratan na pa itinagan nyo. Saan kami matngagdaw-dawat? Anak ko, panagkaya mo ni manang mo kada kayo Ay nanang. No, chocolate tumatlang data, kabalan may kanimanong makoy ti gumatang iti kasta. Kami nga pagan ti pawit na. Na, apay aya akasta kayo ije kabsat yaw anak ko. Ibagbagak lang ti pudno. Kabalan may mati gumatang iti chocolate no kayat may. Saan lang nga ni manang Imelda ti kabalan na ti gumatang iti kakasta. Manula abulan ta dito abroad nga marik na kung ti bannog ko Imelda. Ay, uray siya, Trina. Ay, naimbag ko nam ta nasingpot dagiti natumpungan ta nga amo ta, friend. Kan uray na bambanog ta at least, ada maipaw itamot iti pamilya ta, friend. Sa bagay. Ay na, maragsakan lakit iti pamilyata. Ngamin, mapawpawitan ta idan iti kwartada. Wen nga rod, so nga anusan talata, friend. Tainton makaurnong tao di ag negosyo tanto ijay. Wana, no anya ti plano ta edi, iso taramidan ta. Sige, friend. Ituloy tanto ti agsarita intong madamdama. Awagak labiit ni nanang. Saludsudok no naawat nantay inpawit ko. O sige, tawagak mo't ni nanang ko. Hello, Imelda, anak ko. Kumusta ka mo't dita abroad? Nasayat mo't nanang. Na kayo nga'y, kumusta kayo mo't dita Pilipinas? Ay, nasaya at kami mula ang anak ko.
Naawat yung kadintin pa itwa package na nang? Ay wine! Na-i-deliver idi kalman. Ay kagyaman kami unay, itiimpaw itmo, anak ko. Adamot ti para kadamanong makoy kan Vicky. Nakayin to natin makamu amang tid kadakwada nanang. Wine, anak ko. Apakadaak na rudon ananang. Naskan nga ginana akon. Tadapay trabaho mi intong bigat. Katagan anad kayo dita. Uray si ka, anak ko. Agan anad kamot akanayon dita, wine. Asino diya kasarsarita ni nanang iti cellphone na itay bigay ating go. Asino pa yung kumangay? Jakab sa tanga pabida ah. Mayat man ang tiisam jay bakit? Anya ka nung nga dyan pauit na. Jakab mo ah. Hangko nga pagan ano nga damagan. Ada nga ta chocolate. Ni, ay sus, pangaasim ah. Han mo nga ipadlaw nga agbibisin ka manong. Lumastog man ang jakab sa tano ipakita mo agbibisin kay ti package. Kalpasan ti talo at awan na pa nagtrabaho ta dito abroad. Makaawid ta matlaangan, friend. Wen nga ro, Trina. Kat kasano, patuluyan ta ka di matlaang ti plano ta? Ti saan ta na pa nagsubli dito abroad? Wen tadamot ten basit nga urnong ta. Wala, day jayan ti pangrugyan ta. Panagkunak kat umdas mo't sigurong day siya pagpuunan ta. Wen friend. Ket agabang tapay laeng iti siya. When friend, tapno makapagrugi ta adagos. Tano agi patakder tapay lang iti shop ta, aggastos ta ti materyales. Abang laang ti paggastusan tano kaskasano. Ay na, excited ako na yun, friend. Oray siya mat friend. Kamaudyanan na. Matungpal mat ti arapaap kung agnegosyo. Ne, dalos kayo mat adalos, nana. Wine, ta sumangput jay kabsat yaw inton umay abulan. Ha? Nalpasan na ito kontrata na ijabrod na. Kauwambay, nalpasan na. No kasta, awanin plano nang agsubli ijabrod? Kaya negosyo da ka nang itigayom na. Padagang plano dang agnegosyo ah. Wine, amuyo mo ti kabsat yaw. Talaga business-minded. Gusto ah, dapno masubalitan na mo dagiti sakripisyo yung kinkwa na iti. Ne, simangpat ka magaman, Imelda. Wan manong makoy, kasangsangput ko laang itay. Nasaya at mata. Kahit kamusta kayong mantan manong? Nasaya at latamay. Plano may matan kini Elsie tagkalay sa intong December. Ay mayat nga rod, ano kasta manong? Sige, tumulong akto iti gastos. Di bale, sa anak mo nga agsubli di abroad. Sana na masapula tumulong ka, Imelda. At kwartaming aramatan mi. Anya? Uy, Vicky, ading. Imakar ka mat gaya man iti pagtrabaho, Nabayagan ah. Dakul mat siguro ti sweldom iti baro at trabaho man niya. Sakto laang manang. Saan mat nga na nga to ti posisyon ko? Amo mat nga sa anak nga nakaturpos iti panagadal ko. Mala, sana bale. Tinapatag at trabaho, maading ko. Wen ah, saan mat nga mabalin nga mangnamnama kami itititad ni nanang. Ha? Agurornong kami matitinubyok. Plano may matagkalay sa inton sumarunong atawan. Ay, amom, ure ni Manong Makoy. Plano da ka nung matintag kalay sa itinobya na inton December. Ano yung bag kayo, pay? Adan ka ayan-ayat yu. Ang siyak awan, pay. Wen ata data agpalpalas to nga mente ipang pangrunam. Anya di ko namadin ko? Ay, awan, manang. Nang mapanak pa iti ang tigayom ko, Desidido kayo mutan nga agnegosyo, anak ko. Wen nanang. At dati nakasarita mi apagabangan mi ije sentro. Nalawa ka no nang. Kat mayat ti agnegosyo ijay, tadalan ti adu a tao.
Ay, mayat mo't atap no adu adhagos ti customer yaw. Parang ananang. Ti plano yung ngay, amang ngaywan iti babaw. Matuloy ka di mo laang anak ko. Wananang, dumagasak iti ayan ni Nana Pilar. Tadamagak no adala ko na aburiyas. Mayat day ta anak ko. Mayat no saan laang amay may sa tinegosyo. Idi pa'y laang aplaw no miday ta iti gayom ko, nanang. Ay, sige, mabana ko nang, tani, aldawan. Ay, hawan ka no pa'y mo't buriyas ala ko ni Nana Pilar. Kasta ya, friend. Di kapilitan nga agsapol ta iti daduma amang supply kadata. Wen, friend, adamot kit di inted ni Nana Pilar, amabalin akong takenta. Ang jak pa'y mo't inawagan. Ay, Wen, nakasaritang ka din, di akin kukwa iti abangan ta? Wen, kan andan nakasarita ka supplier ta. Ay, mayat nga rod ano kasta, friend? Rugyan tan tagkanpas kadag iti masapsapol. Tapno makarugitan. Ilakad tamot lang ti permit ta tapno legal ti negosyo ta. Kumusta nga iti restaurant yo iti gayem mo anak ko? Manglukat kami, ninton sumaruno abulan, nanang. Ay, kaamangan mat no kasapulan nyo ti empleyado. Pampanunutok nga rod, nanang. Mayat nga ta da Vicky kan manong makoy, nga agtrabaho kanyak. Kasapulan mi ngamin ka ni Trina ti kadwa, nanang. Nang runa kat, adapay dagiti baboy, anas ka na masikaso. Sigurado, mayat dagi jay anak ko. Sige, kasaritak tuman nga rod ida, nanang. Way, basi mo lang ti sweldo da iti trabaho da. Amangan no da dakkel pa yati masweldo dan tuken ka. Manong makoy, Vicky, kaya't yung ka diti agtrabaho iti restaurant mi? Ay, adamat tan ti trabaho manang Imelda. Di kay madanagan, tano adu ti customer. Nainayunan minton ati sweldo yun. Kan may sadya kaya tagtrabaho iti restaurant. Ni Manong Makoy makakayat na. Ora siya. Diyak kaya tagtrabaho iti restaurant, Imelda. Okay akmatin iti trabaho kita. Agsapol kayo langan iti sa baling at tangdanan nyo. Adumat ta. Ha? Ay, sige nga rod Okay lang kanya. Naglokon da Jacob sa ta. Kaya't data pagbalinan, ababaunan da. Huwag nga ruda. Huh? Jakmat kayat ano siya? Nakarkaro pa'y kanya ka. Ano saklatan at agbalin na dyan ito. Ngamte agtrabaho gan kwa na. Ano sakmat tagtrabaho ije coffee shop Ngam tagtrabaho kanya na. Talaga na nga ito. Para pa-upday Jacob sa ta. Wanangam, Aging katadta kat single pa lang. Una, tayo nun una na tagpasikat ngami. Naunampay, Manong. Ay, friend. San mo't akayat agiti kabsat ko tagtrabaho ti restaurant ta? Ay, among friend. Talaga nga anta madlaw ko kadagiti kakabsat mo. Ha? Anya day ta, friend? Kasla saan da ka akayat atulungan. Ay, san mo't siguro, friend? Eh, pasensya kan, friend, angam. Sipod pa'y idikat madlaw kung adalimod nga apal dagiti kakabsat mo kan ka. Ay, anya kumamot nga ti apalan da kanya, friend. Ay, di ka man mo't agin di ammo, friend. Amok nga oray si kakat madlaw mo kan makitam anya ti makit-kita. Successful ka ngamin, ngam isuda kat saan. Makitam, friend. May mayat na dati bukod ta restaurant. Wen nga rod, saanan ang masapul nga agabang ta? Kalpasan ti mano atawan, di makgal ti negosyo ta. Iso na lang ta dakurang ken ka, friend. Ha? Anya ngay, friend? Makiasawa ka mat na. Anya? Adda na asawa dagiti dua kakabsat mo. Kasi ka, aging ga ita, single pa lang. Awan samot gasat ko iti kakasta abanag, friend.
Awanan, naladawon ti amin. Ay na, friend, mabalinpay. Saan pa yan nala daw ti amin para iti day tabanag? Makitan to no? Ada ti mangipateg iti kastoy arupa, friend. Mayatim patakder damanang mo a restaurant Vicky. Awan bibiyang ko no dakal ti restaurant da. Ha? Naparamag amin da dyan nga kabsat me. Saan lang nga data? Ada pa imimot na. Imot? At no ado ti maitultulong na dito'y lugar tayo. Nang runakit ka lugaran tayo mo't lang timplado da. Dakkel a tulong mo't jay trabaho ama ititid da Naparamag kahit di tata. No para kanya, saan a kinaparamag tikas jengar aramiden da. Jak amaw, no apay adi yung maapresyar ti kabsat siya. Ay basta, sipud pa'y idi. Amo me no anya klase ti tao da dyan nga kabsat me. Ubing kami pa'y lang idi kat madlawan nga naparamag. Tata, ada ka din ni Manong George? Saan pa yan nagaway, Imelda? Ada ka diti masapul mo kinkwana? Amangan ko nakno, kayat natin makipurdiya kada kami. Ayun kayat na. Nadakamat na ngamin kanya kidi na minsan. Urayan na laang titext mo. Aya? Awagak tulad tang arudin tata? Ay na, nagasat kayo kinitrina iti negosyo yung binaangon nyo, Imelda. Napigsa negosyo. Pagyamanan mi mo't day tayo tinamarswa, tata. Iso na lang ta. Ay, mismo, akabsat mo pa iti addalimod nga apal na ken ka. Ha? Anyat kaya Diyos awan, tata? Nakasaritak ni Vicky akabsat mo. Itikas di pa nagsasauna. Madlaw nga dalimod nga apal na ken ka. Anya? Diyak ko ba kaya ti makibiyang? Gam nasakit, itilapayag ti imbaga na aparamag ka, anak ko. Kontraan na amin alasayat nga ibagak maipapanggeng ka. Idi pa'y amadlaw ko day tata. Diyak lang pagarop nga aging gaitakot kastagayam ti panagkita na kanya. Kunak nga adu ti matultulungan mi kan ni Trina akalugaran tayo ang sa balimot gayam ti makitkita dagiti kakabsat ko. Nanang, baka ada ti ekstra nga kwartayo idta. Na pangalaak ko mga iti kwarta kanak ko. Amumot ani manang mula nga Imelda ti mangpakpakan kanya. Ha? Kasaritam ni manang mo nga Imelda. Sigurado ada kwarta na day tiyan. Ay na, saanan nanang? Nana, sipod pa'y iday kumadlaw ko akagurgura yukon ni manong mo ama ko iti kabsat yaw. Apay ka day. Basta, diya kaya ti ugali na. Nagparamag. Narigat agpatulong kanya na. Tabaka dumtang to ti aldaw nga isidir na diata. Anya? Na, saan mo takas ta ti ugali di kabsat yaw? Nasaya at atao ni Imelda. Kitain nyo kud adaw ti matultulungan da iti gayem na akalugaran tayaw. Anyo nga min nga amo ti husto nga ugali na. Pasikat launay. Imasinso lang ti biyag na kat kunamatlan asinon nga kundi tulong. Asino ti pasikat ading ko? Ay, manang. Ading ko, jak magustuhan tinangag ko. Siyak ti pasikat. Sana pudno ti kasta apang panunutin nyo may papankan niya. Awan ti amok nga impasikat ko kada kayo. Ada ka di ti parikot yung kanyak. Idi pa'y laang nga madmadlaw ko kada kayo kan ni Manong Makoy. Sa anak laang nga agtagtagari. Pangaasiyo. Jakon maanusan ti kasta at trato yung kanyak. Kasla sandak akabsat iti kasta nga aramidin nyo. Ay, kasano nga tan manong. Awan nga pulos kwartami. Ada dya ospital dya anak ko. Awan mo't ngawing kwartak, Vicky. Tani, jak simsembra kiti trabaho. Sapay masikugmanan ni bakit ko.
Ninanang mata, ang mga nood na kwartana. Ilakaman naknukwadin ko. Awan nga rin kano kwarta na manong. Ni manang Imelda ti ibagbaga ng asit gak nga mabainak mat. Oray siya, mabainak matin ko masidag iti kapsat na. Kalpasan ti ado sinasa kontra ken ko na. Masidag lagayam. Mabainak matin. Nakarkaro pa kanyak manong. Alakit din. Oray ta babae ka. Siya ngay, lalaki ak. Kaduatan nga umasidag ka ni manang. Apay namin aya, anaatap kayo kanyak akakabsat ko. Umad-adayo kayo kanyak. Imelda din ko. Pasensya ka na. Awan sa bali ang maasit gan no saan asika. Uwan manang. Pasensya ka na. Sino kumapay di sa baling agtitinulong no saan ada tayo? Awan problema iti dayta. Si dada anak akanayon amang tulong kada kayo. Ang kasda di yung matngamin kaya ti matulungan. Ididay ta din ko. Saan itan? Uwan manang. Adda ngamin ija ospital ja anak ko mat kat kasapulan mi ti kwarta. Ala. Oh, at ti kwarta. Aggudwa kayo dita 20K. Kat di yun bayadan dayta. Ay na, Ay na, nagyaman kami manang. agyaman kami ating ko. Sapay la ko mga ron, ta saan da kun agurguraan. Agpipin natin tayo kuman, ta agkakapsat tayo man. Oo natin. Aklonag nga iti kalabas. Nasakit tinakim bagan ka. Ta successful ti panagbiag mo. Idinto tada kami kat saan. Nagruna kanyak. Ta siyak tinaw na. Aging ga ita. Agrigrigat lata. Sana kaskan ka. Amagata mo amin ti kayat mo aling ko. Mayat ti negosyo yung kinitrina. Banag nga palak launay. Gusto ti imbaga ni manong makoy manang. Day tatiga po no apay nga nakariyak na kami iti apal kanyam. Kada tayo nga talo. Si katima ko na nga successful ti biyag na. Agkakapsat tayo ading ko. Rumbang laang kuma, asuportaran tayo titunggal maysa. Agtitinulong tayo. Osto, tinakuna ni Imelda. Dagiti agkakabsat kat rumbang laang nga agtitinulong. Saan kat nga agiinlapal? Sapay la kumaata. Mapakawan na kami manang Imelda. Ala. Bye-bye an tayo dayta. Tinapatag, okay tayo itan. Naimbag ka pa'y manang. Agsuswerte ka iti biyag. No maipapan iti swerte, di yung maibaga aswerte ak iti amin abanag. Ngamin, no maipapan mo't iti asawa, swerte kayo adwa. Tanakasarak kayo iti katakunay na iyo iti biyag. Katadapayan anak yo ang siya, inaagmay-may sa aklat ta. Malala, sana bale. Tada kami amang ipatpatagin ka, anak ko. Unmot kit di ananang. Kadaytoy titandaanan nyo nga agkakabsat. Saan kayo nga agpapada iti sitwasyon? Angam, saan ko mga agbalinday ta arason, tapno apalan nyo titunggal maysa. Agtitinulong kayo. Ayatan kan ipatagyo titunggal maysa. Biyag. Di tao. At dantaning tibiyag ko. Kat urayak lang ang tipupusay ko. Ay, wan nga rod Jack, anak ko. Nasakit nga klunan. Ngam ikarigatak nga awatan. At ako makindawag ka na kayo. Anya dayta. Sige, ibagam, tano ka ba laklakit di? Ipaay ko, anak ko. Di kayat ko. Sabay matayak. Makitak pa nga na napintas apag naadan dagiti agiinak. Iso na mabalin. Agparami dak iti balay iti solar nga ipatawid siya kanya.
No sa di no abanda, ti patawid yo, nanang. Sige. Ta itudok no sa dino abanda ti ipatawid ko kan kaanak ko. Ta iso ti pagpatakderan nyo iti balayaw. Ang apay no pagagas mula ang ti kwartayaw. Imbes sa pagbalayaw. Adamot ti balayaw. Basito na ito'y balay mi. Mabasa pa dito nagtudo. Tabulo lakot nga rod ti diding na. Ay, sige nga Rod. Itudok no sa dino ti pagipatakderan nyo iti balayaw anak ko. Nay, imbag man ta da kwartada pagbalay da na. Ay, ada siguro urnong da. Idi agtrab-trabaho pa dyan kabsat mo, Jerry. Wala. Kwarta di kabsat ko na dyan. Di na pala pagkatang iti agas na ti pagbalay da. Isuntungan lang adantaning ti biyag na. Di kat asawa na, di agnumar iti balay da. Ay, awan nga Rod Ngam agpilit mo. Narigag mga minapaayon di adin ta masakit ngamin. Ay, nuapay mga minanaadan iti sakit a kanser Nasobrahan iti trabaho na dyan, anak. Agasang magngami, ta 24 hours ti biyahe na nung nagdumangan. Ay, dahi ta nga Rod kat. Di matulungan di asawa na agtrabaho. Para balaylaang kandak kalmutan dagiti anak da. Sa tutmangamin, dahi dyan manugang yun, anak. Diyan laagaw-awat iti kwarta di kabsat ko ta mo ng aramida. Agat kasama, agipatakder da nga rodan iti balay da. Kastamat ti ko na di adi manak ko. Iso pagbigyan tayo tanarigat na paayon ti masakit. Dito iti imbagak ni Jack kapag ipatakderan nyo iti balay, Elvira. Ta dito'y abanda ti itad ko atawid na. Wan nanang, agyaman kami. Masyanak mga minitanak ko, iso patgak tikid daw na. Narigat na paayon ti masakit. Ay, kaasilaang, tanasubraan na ngamin tinagtrabaho, iso nagsakitan. Nagsalunat mo't ni Jack manipod ubing. Nga manipod ng asawa kas jay matan. Nanang, Alang araw, kaano arugyan nyo tagipatakdar iti balay? ay, inton bigaton nanang. Tagpabunag kami itan iti materyales. Kasta ngamin ti kayat ni Jack nanang. Kaya't kung amin anapintas ti balayo, kadagiti anak ta mapanawak. Bakit? Uray basit lang ang balay, Jack. May mayat no medyo dakal basid. Tadwa dagiti anak ta. Dalawa kwarto. Salas, kusina, kansiyar. Tayo napintas mo tapno da sirbina. Umdas mo urnong ta pagbalay tayo. Kan ada mabati para kada kayo. Ada ka asit ti Diyos. Padyak nga gimbag ka pa, Jack. Nakaroon ti sakit ko. Ngam na ikanak pa iti Diyos. Iti gundaway ko nga biyagi iti napawad. Pagyamanak. Ngam no talagang awanan. Awatan tayo, bakit? Jack pa'y nakasagana, Jack. Di kagsangit. Sa nabali, kanayon kayo nga ikararagan kadagiti anak ta. Ipatpatag kayo unay. Di mo ko mabaybayan dagiti duwang anak ta. Wen, di ka madanagan. Jack baybayan ita. Ay-ayatan ka unay, Jack. Kanayon ko nga ikarkararag ka ni Apo Diyos. Ngay ka nakapay iti at atindo ka pa nagbiag. Tapno makadwa ka pa'y iti napaot agundaway. Aran, anak. Agsingsingpat ka, Wen. Agadal ka na imbag. Di mo baybayan ti adim. Tulungan ni nanang mo. Uwan tatang. Agadal ka na imbag, anak ko. Pasensya ka na. Diyak may ti kasapulan nyo. Ngagis ko ila. Lumablaban akman. Ngam talaga
Asahan na nakabaalan ti bagay. Ikarik tatang, agsingsing putak, ag-eskwela ka na imbag, kat na makaturpusak, kat makatrabaho ak, tulungak niya ading ko, kan uray ni nanang, diyak idabaybayan tatang. Oo, anak ko. Sika tinamnamak, abakatulong itikapsat mo. Kanidinam. Iso nga, agadal ka na imbag, ha? Uwan tatang, ikarik. Alak, di ka agsangin. Tano niya man ti mapasama kanyak. Plano ti Diyos, amin na kita. Aklunan tayo ti plano ti Diyos. Tasaan tayo tengal ti biyag tayo. Kukuha niya po Diyos, anak. Ipatpatag kayo iti adim. Kastamatan ni nanang yo. Kanayon kahito nga'y kararagan. Nay, si kamo gayam dyan sa anak ko. Apa yan nagawid ka? Awan klasem? Naglangan tatang. Tanadamag ko nga gipatpatakder ka no da Uncle Jack iti balay da. Wala nga rod, anak ko. Apay nga ipalubos ni Lola nga gipatakder da iti balay ijay. Sapay nagdakkel jay patpatakder da. Nakita ka rod iti kalman, di patpatakdir da. Nagdakkal mangagpaisaw. Sapay nagpintas ti lokasyon ijay nang ipatakderan da. Apay nga ipalubos ni Lola. Idaw ka nung amin na uncle mo adya, nga agipatakdir da iti balay da. Wen ngam saan ko mga ijay abanda? Asidig iti kalsada. Mayat apag bisnesan ijay tatang. Ay, wala niya. Sige, takasaritak tuman ni Lolam. Wen agreklamo kayo Anyat itad da atawid yung Jadayo iti kalsada. Ay awan lugi kayo. Naala, baybayan yon. Tanarugyan da matad. Kandandan ipay malpasan ti balay da. Jay adim ti makagapon no apay nga impalubos ko nga gipatakder da ijay. Nanang, Pagbigyan tayong jay adim tanarigat a papaayon ti masakit ko nakmanan. Di kay madanagaan, tasyak to ti makaamoy ti dayta. Nagdamag kayo pa'y ngamin ko mga umuna kanyak alola. Nagdesisyon kay matlat ngamin na nadakda kayo. Uray ko man no saan ang masakit ni Uncle taayos lang. Ngam kasano numatayon. Di jay asawa na ti agnumar iti day jay abalay. Sapay nagdakkel abalay jay patpatakder da. Kat kunak ano imbagaman ni tatang mo kan ka apok. Awan matimbagbaga na. ala, sa nabali. Tanakunamot ni Lolam, nga iso ti makamoy ti dayta. Wan, di kay madanagan. Di tay ngamin mabali na kontraan ti kayat ni uncle mo ta masakit. Isa pagbigyan tayo pa'y laang ti kayat na. Isa bayan tayo laang nga gipatakder day ti balay ijay. Addan na bukil a planok iti dayta, apo. Nalpasan ti balay tayo nanang, mabalinan na pag naadan. Wan anak, ngam ipa-blessing tayo pa'y sakbay nga umakar tayo. Uwan nanang, kano nga ron nga ipa-blessing tayo? Intong bigatan, tapno makaakar tayo iti kabigatan na anak ko. Ne, napintas mo tinamay anda na nga ramid dito balay yo, Elvira. Manot na gastos yo dito ngay. Diyak kabisado nanang, basta inornong ko ti resibong. Dakkel ati nagastos yo dito anya. Uwan nanang. Talupay gayam ti kwarto na. Agasem, naglalawa kwarto. Kasta ti kayat ni Jack nanang, tapno nawaya ka no dagiti apo ko yu iti kwarto na. No kasta, sasagay sa kayo iti kwarto? Uwan nanang. Wana, maya, dakkel. Kan napintas ti pan nakaramid na. Naimbagmag ta napanunot ni Jack tinagipatakder iti balayo. Ne, parbangan gayaman. Pagyaman kami, Diyos ko. Iti sabali manan nga aldaw nga impay mo kada kami. Ay, agluto ak amasapa.
Tamasapa kami nga agyakar kadag iti kagawaan mi iti kabarbaro a balay mi. Inayadag nga ikatanti nakaarakop nga ima ti asawa kanyag. Aday na. Apaya nalami istima to'y asawak. Apaya kasto'y tilangana. Jack. Diyos ko, saan matan nga kang agas ni asawak? Jack! Awanin ni tatang, natayan manong, nanang. Uwin nga ron, John. Ading. Di kay unay aglan-ladingin anak ko, Ngabin, patyak nga na napintas ang plano ni Apo Diyos kada tayo. Misungay palubos na mapasamak ti kastoy. Di na tayo paypayan ti Diyos. Uwin nga na. Insaga na akong lahat yung mapasamak. Isa palubusan tayo ni tatang. Tap na makainanan. Aray, imbag no saan ang makiasawa man ni nanang yu? Itatanatayan ni tatang yu? Ha? Diyan ka mo manang Jessa? Ubing pa'y ni nanang yu. Iso asigurado ang makiasawa man ng dayjay. Anya? No makiasawa manan, agsapol da iti sabali a pag naadanda. Nanang, kasari tayo man Elvira. Tama nga no ilako na di balay da. Ay na, di na basta mailako day jay. Tada kanyak ti titulo ti daga. Sa bagay magitiyang. Yung masaya no maibagayon ti pangedengyaw. Tapno saan sigurado tayo dyan manugang yaw? Hindi ka madanagan. Mapanak kita iji balayda. Sumurat akmat lola. Taumayak adden nga giti pagsaritaan nyo. Sige. Sikati makamo, apok. Elvira, itatanatayan ka anak ko. Itala may bagak day tuan niya. Tajak kaya ta ma-stress day di Jack. Iso ajak timbagbaga idi day toy. Ha? Anya day ta, nanang? Day to'y balayo ngayon patakderyo ditoy. Balayo lataan niya. Ngam to'y lote, saan niyo ako kwa? Ha? Ay nasa pala kumatamawatam day tabalasan ko Saan kumaaday tati pagsaksakitan tinakam mo? Ngamin, daytoy loti kat kukwa ni Manong yu a Jerry daytoy. Anya? Ngam di kay madanakan. Awaan ti mang papanaw kada kayo ditoy Elvira. Agnaad kayo latta ditoy aginggat kay kayatyo. Tabalayo kat nga road. Nanang? Ulitak Elvira Saan ko mga agsaksakit tinakam mo? Ni Jerry nga main nga anak ko takin tawid ditoy. Sa bali tay itid ko tawid day di Jack. Ang Jack pa'y lama itid itahaatan Jack pa'y matmasikaso. Basta adan to itid ko tawid day di Jack. Ang dagiti ubing ati pangipanaganak. Iso nga urayak abumaro dagiti anak mo. Tapno may panaganan kadakwada. Timbaga ni Lola ka ni Auntie Elvira. Anyat imbaga na aya? Imbaga na kit din nga agnaad da ijay aginggat kay kayat da. Kan imbaga na pa'y nga awan ka no timang papanaw kadakwada ijay. Anya? Mistake ada dyan nga imbaga na. Imbaga na kumaa nga ikaro da tinagastos da iti balay da. Babaan iti panagnaad da ijay. Tano may karo da o di pumanaw danton. Ay na, nalakam tula papanawon lagi jay. Tatagak na dyan anak ko. Nung kaya't ko ita papanawin, mabalin. So, bay-bayaan tayo pala idangag na riday. Tapno, awan maibagbagada. Ay, naimbagpay ka dya asawa jay adin. Na pinatakderan na iti balay. Sakbaya pimusay. Angam siyak ngay inayaw. Di nakpay pinanunot apulos mo. Ala, di kayo matanagan, anak. Tanda kami kinigesa. Saan da kayo abay-bayan? Ay, agyamanak Jerry Gusto lang ti pangedeng ko. Ajak itad day dya alote kadakwada. Una, takukuha ka nga ruday dyan, anak. Wan, kukwayo ka ni Jess ang apukok day chay.
No kahit nyo, umakar tayo ni Jibalayda na. Panawan tayo nto'y daan abalayo. Ha? Mabalin tayo matag na rin dyan. Tatawid ko mo dyan nagpatakdiran na iti balay. Ay, wala niya. Naimbag no umanugot ni Elvira. Mayat man gan saan, awan maaramidan na nana. Dakdakkel ti karbangan tayo dyan. Kwarta mo ti kabsat ko tinaaramat iti daya balaya. Saan namat a kwarta? Ne, si kamat gayam manang Jessa. Sumrek ka ah. Talagang sumrekak. Tayag ko dagito'y Junjun. Ha? Nya dagitangay? Manang? Pasarabo mo kadikada kami? Saan? Gamit ko dagito'y. Agibunag kami ngaminan ka dagiti gamit mi. Taumakar kami dito'y. Ha? Agyan kayon dito'y balay mi? Manang? Balay tayo ko nama. Tadagamit ti ayan to'y balay yon. Iso balay tayo amin daytoy. Ha? Ola, tulungan da ka mangisimpa ka dagiti gamit ko. Sa di na ti silid mo, Junjun? Day taman o manang? Ikatam dagiti gamit mo. Taumakar ka iti ayan ni manong mo. Agkakasilid kayo talo. Tanalawa mo't to'y silid to'y balay yo. Umay kami agyan kada tatang ken lola ditoy. Elvira, pasensya kan ano umakar kami dito itanay. Anak ko mo tinaggastos dito. Iswa dakkel ti karbangak iti dayto a balay. Nanang, Nay, di mo samot kayat ngagnaad kami dito. Iba ka ma, Elvira. saan mo't nanang? Binagaanda kami ko mga umuna. Tapno maiyakar pa dagiti kagawaan dagiti anak ko iti silid ko. Nala, agtitinulong tayon, Elvira. Isumo lang da kami, di tulungan da kayon. Nanang, apayakas di da lola. Manipod na tayo ni tatang. Nagbaliw mo't titrato da kan ka. Kasla kagurgura da kamatan. Diyak ko makayat nga ibagad ay to'y kan ka anak ko. Adan na ka mo. Iso panawon siguron tapno maamuam ti agpayso. Sigud asa andak akayat para iti day di amayo. Tati kayat da. Jay baknang ti asawang ti amayo. Ngam, siyak ting kasarday di tatang yo. Iso sakit tinakam da. Awan ngamin trabaho. Iso tagtagibas si tendak. Nanang, Ngam, okay na ang dayta anak. Maklon ko dayta. Ngam, pudnumat kami nga awan trabaho. Iso di mon panunutan dayta anak ko. Katno kayat dan ti agnaad dito'y balay. Bayan tayo laang. Tadagada to'y nagpatakdaran ti balay tayo. kunak man no tawid ni tatang daytoy. Daytamat kamok iti. Ngam, jak man amo. Tanagbaliw matan ti panunot ni lola yo. Saan mat kano aday to'y titawid ti amayo? Okay lang. Tako namat ni lola yung awan mang papanaw kada tayo dito anak ko. Abay, manuti nagastos yun dito'y naipatakder abalay. Dito'y tawid ko daga Elvira. Ha? Apay ka di bayaw? Damagag atap no ammo. Sag titinutal tayo. Tapno nalawag ti saritaan. Ha? Anyat kayat mo asawan bayaw? No manuti nagastos nyo, ikasay tayo iti binulan. Takaslaabang yung agnana dito'y. Ha? Oray ibaga tayo na 5,000 iti binulan. Kat no maikasay amin ang nagastos nyo, mabalin nyo mat sigurong ti agsapol iti sabali a pagnedan nyo. Tane, dagak mat daytoy anya. Okay lang ken ka, Elvira? Wala. No, kastati ko na yung bayaw. Anya nga, ikat kukuwak mat dayto. Iso, pasensya ka na, Elvira. Sabay ko matamawatan na. Takastamot lang tibagpaga ni nanang aramidan na. Iso ngay baga akon ken ka, tapno maisaganaam dayta. Jessa, di kan sama tong sumusumra kiti klase. Ay, ado nga rin tinaydrop as subject ko, tatang. Masaduta ko. Mabitbitin mat lang ti allowance ko. Unak ngamin nga umakar ka iti pagadalan. Ngam ijay mo't nakangingina ti kayat mo pag-eskwela.
Sa ita, akitkat ka magayam. Sayang tigastos, Jessa. Agtuloy ak to inton sumaruno. Basta, agsardeng akpay tanasakit ti ulo. Apay, awan plano magtrabaho, Elvira? Agtrabaho ka, tapno adda pangalaan nyo iti pagbiagyaw. Nang runakit na agkulehyon ti inauna nga anak mo. Huwen bayaw, madama ti panag-apply ko iti trabaho. Dahil tangamin ket, ta nagsanggir ka iti dahi kabsat ko. Nang namnama kalatan iti sweldo na. No nagtrabaho ka kumama, di saan ka amarigatan ita. Bayaw, Siyak mutlat tangamin ti gumatgatang iti sidayon tayo. Nagtrabaho ka mat tapno makatulong kamay. pasensya kan bayaw. Uwen, sana bale, tamakastre kakton iti trabaho. Alagagayam, danggan iti sumaruno nga upload ti part 2 wano pagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Diyos dagina kada kayo amin. Biyag. Ti tao. Hello gagayam, naimbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kaya titayntay nga ro dendanggan ti part 2 ano pagibusan, ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Agtrabaho ka mat, Elvira, tapno makatulong ka diti balay. Pasensya kan bayaw. Sana bale, tamakastre kakton iti trabaho. Rumpang lang tanay. Siyak mutlat tanda agsapsapol iti taraon tayo. Makitinulong ka mat Ag-abroad ka, nanang? Wen anak, taday talang ti amok a solusyon ti amin. Tapno makaurnongak adagos iti panagiskwela yu iti kabsat mo. Ado ti pag-applyan iti trabaho dito Ngambas iti sweldo. Sana ka makaurnong adagos no agtali na edak dito'y Pilipinas. Nanang, Di mo baybay anti adim uhan. Agadal kayo ang naimbag. uwan nanang. Iso na lang, takailiw da kanto ko ni ading ko. Sana bali. Tamabit lang ngaglabas ti aldaw itan. Sana mapupuutan nga orayan ti tawan. Sige nga rod nanang, no kasta ti desisyon mo. Agan-anad ka nga rod iti papanam. Awen anak, uray na kayo ka ni ading mo Agan-anad kayo akanayon. Agsingsingpet kayo kuma. Hello Elvira. Siyak ti pagpawita mi ti kwarta. Tamangan no magastos lang tanak mo itawan kasaskan na. Kan namangan paikit din no may barkada. Nana, Di ka madanagan. Gatanga kami ng kasapulan dagiti anak mo. Agtalag ka kadikanyak. wen nana. Siya kunti gumatang iti masapsapul dagiti anak mo Tadida pa'y amo tagi gamiti kwarta dagijay. Dida mo tagi budget. Kat kano nga gipawit ka ngay? Impawit kon kanyaran ti abastuda nana. Di bale, tayo ton sumarunong agpawitak. Da kayon ti pangipawitak nana. Ay, nalang araw. Basta di ka gliway nga agpaw Tadadagiti anak mo iti pudermay. Ayan tinpawit ni nanang mo kan kaaran. Apay ka di, Lola? Nagsarita kami iti cellphone. Alaag ka no kan katimpawit na kwarta. Ta siyak ti agi budget iti kwarta. Siyak ti gumatang iti masapsapol tayo dito balay. Ha? Ala, itad mo kanyak timpawit na kwarta. Pagbayad ko iti pagadalan ti daduma, Lola. Siya ko, hindi mapan nagbayad. Basta yig mo amin kanyak ti kwarta. Darasam. Uwan, Lola. Ikandak man mo titi kwartak nanang. Awan maswildo ko. Nagikata ko niti trabaho. Anya, apay ngayon nagikat ka. Masatuta kon. Nagriga ti trabaho ko sa driver. Nag-stricto pa yakin lugan iti manmanihuwag. Walang lan asino matabos dahi dyan. Apay, nagapa kayo aya.
Kas lakas tanganana, masuro na. Dilaw adilaw. Kaslawan na saya at amar aramida. Negatibo amin na madilaw na kanya. Isu nga imanehonan jero ka alugan na. Anya? Nan, kurtayo man nanan. Nagpawid sa aman ni Elvira. Antoy, sa nga ribo pa'y laang atan eh. Gumata nga kiti abasto tayo dito'y balay. Hello, anak ko. Kumusta kayon? Saan nga okay, nanang? Ngamin, saan man na binayadan ni Lolo ti matrikula? Anya, apay ngay. Diyan ka mo nga. Kinagiinom da dito balay. Kanahin nga agawis ng Uncle Jerry iti barkada na dito eh. Kitagiinom da. Diyan nga i-concentrate ka gripaso. Anya, apay ngay kasta ti aramidan da. Kanahin na kami pa bugkawan na. Kurawan man din ang aramidan mi. Ano na kay paupawit mo ti kwarta? Nagsimpat da. Nawan kwarta da. Kanahin na kami utan. Anya. Sige anak ko. Tapanunutag ka na impagno. Anya tinasaya at amaaramid. Ay na, ano kas tamit lang ter aramidan tinakaikamangam. Nasaysaya at langin asumina ni tipag na edan dagiti anak mo. Damot na nakam di na unang anak mo. Ay, kasama ti pampanunutag nga aramidan, Frenny. Kasi dagiti anak ko amapuypuyat. Gapoy ti aramidan ti bayaw ko. Kanayon da ka nung agbartag ijabalay. Ay, mangkita kan iti baunang nga agsapol iti pag na edan dagiti anak mo. Wen, Frenny, kontakak ti kasinsin ko. Tatangdanak amang kadwa kadagiti anak ko. Flang! Ganda malayo dahi jay. Ngam kaslada kayong tinapaksyat. Huh? Nagloko mo dahi tan anak kay kamangam. Awan babayin da. Nagguna pumanaw kayo, Aran? Ninanang Lola, umakar kami kanon iti pagnadan. Agabang kami kanon iti pagyanan mi. Apay, yimot na tiswildo na. Isaya dayo na kayo kada kamay. Managing bubukod mo tinayaw. Di kayo mo't mabisbisinan dito'y. Magatang mat amin na kayat yung kanan. Ha? Di kayo pumanaw. Takasaritak to tinayaw. Ay, bayaan yun, no kahit ito, di kumana. Ape, lapdan nyo. Kasanaw ka na kayo imot jay nada. Imot na tiswildo na jabrod. Bayaan yun, kunakmat. Desisyon na tayo ta. Isa palugutan nyo. Malaran, ituloy mo tagin pake. Di mo ikaskaso ni Lulam. May mayat kiti ano pumanaw da nana. Ta siyempre, panawan dan to'y balay da. Ket datayon ti agnumar iti da ito'y. Ay, wan mat kit di Ngam, kasano tayo ngay. Pangalaan tayo iti kwarta tayo. Apay pag problemahan nyo ti kwarta. Ket addamat sa ni kwa tayo. Ha? No kayat yu ti makaigam iti kwarta. Mangilako tayo iti dagayo nanang. Anya? Jessa, apay kasla dumakdakkel ta tiyan mo. Jessa, kasarsarita ka. Lukmag mo day tawan no anya. Masikugak, Lola. Anya? Addan na yan, nobyong. Asino tinakasikugkan ka? Ayabam dito'y balay ta kasarita mi iti amam. Diyak amo no asino kadakwada ti ama to'y sikug ko, Lola. Anya? Apay, adudaya. Duada, Lola. Anya? Kasanungay ti sikug ni Jessa, Jerry. Awan mat kano ti mga klon kadagiti nobyo na iti sikug na. Ket baybayan yun anana. Anyat maaramidan tayo ngay. Tulungan tayo latan ati apu ko yun. Kaasi man. Ay, sinayang na ti panagadal na. Nagsardang lang arudan na nag-eskwela, nagpasikugpay. Kasano nga yan ti biyagnan? Ala, baybayan tayo. Aklunan tayo ti ami. Tadaditan nana. Imbes nga umtan tayo. Tulungan tayo kiti. Diyo ko maguruguraan di apu ko yun, nana. Kumusta ti panagadal mo, Aran? Nasayat mo, tanti. Manipod imakar tayo dito eh. Nasimbangan ti panunot mo. Maipas kung ti agripaso. Nasayahat nga rod. Kat si ka ngay, Junjun. Kumusta mo ti panagadal mo? Mayat, auntie, at datap ko ija eskwilaan. Ay, wow! Congrats nga rod, ah! Ala,
Itultuloy ti panagsingsing patyuan. Panunutan nyo ti rigat ti inayo. Kaasim at ti inayo. Iso nga agadal kayo anay pagwan. Wan, auntie. Makitan, nasimbangan ti panunot mo ita. Tanaya dayon lagi ti anak mo iti sidong, ti ingrata akatugangan. Naimbag nga ron, tanda dya kasinsin ko amang kadkadwa kadakwada. Sana bali ta susweldo amat. Dagi jay tumat na kay kamangan. Agum dan tumangamin. Imbes nga dabalayo, imbes adi kagab-abang kadagiti anak mo, kasi mo din tinaramid da. Ala, sana balin. Patsak asaan da kami abaybay anti Diyos. Iso timang tarabay kada kami. Nang runa kadagiti anak ko. Nanang, pudno aya naglako kayo iti dagayo. Wala tanay, awang mo may gatang iti makanon, Jerry. Apay nga ilimlimad yun ti panaglako yun, nanang. Ay na, ibagak mutlakad Iti sa bali pala tao tinakam mo. Apay agasta kayo. Kat, ayan tinaglakon nyo. Kan mano. Mabitlaan ta ala kiti bag ko, anak ko. No kasta, inaklon mo di foreigner nga datdaton kan ka, Elvira? When friend, no pa'y medyo alanganan nak. Tasaan tayo matapada a Pilipino. Ano makas na nasingput mat. Sige kiidi. Suportaran ka iti dayta. Ngam, amo na ka di nga dadwang anak mo. Awan inlimad ko kankwana. Amo na amin dagita. Kat naku na maaklon na dagiti anak ko. Matlagayan. Gones na. Anya pala tar aramidem. Mag-iasawa kan kinkwana. Ala, nagsapan nga eh. Kakaklon ko lakan kwa na. Di uray man. Ay, sus. Madlaw, anasing padadya a foreigner. Patsik nga awan to ti pagbabawian, no iso ti pakiasawaan. Ada yung nga inaunagam siya, friend. Iso nga rod ako nakaawan pagbabawian. Ngamin, sigurado a loyal dayjay nga agayat. Nanang, agsakit tiya po kayo. Kwartayo man. Ay, awan kwarta akong Jerry. Nagastos tayo amin na naglakwak iti daga. Kit aglako kayo manen Adu tagbirbirok iti daga ita. Ila ako yukot aminan Basta puwero to'y ayan ti balay. Tapno adda pagyanan tayo. Di awan tuntisan ni kwa tayo, anak ko. Oray adda sa nikwa tayo. No awan mo't kwarta tayo. Awan sirbina, nanang. Isungay lang ko yukit din. Adda mo kabayar. Siyak ti mangidil iti daga tayo. Nala, si kangarod ti makam mo, Jerry. Nay, Jessa, apay ngagbakbakwar ka. Masikugak man nga ruden, Lola. Anya, asino manin nga tinakasikugan ka? Boyfriend ko, Lola. Iso na lang tayong tarayan nakmatan. Anya? Adda nga min asawa na. Iso nga iliblibas mi ti panagsarak medi. Ngam, idinamo na masikuga. Sana na nagpakpakita kanyak. Anya? Ayunay matanti kasta agas-gasat mo, apok. Nala, di ka madanagan tada kami iti amam-amang tulong kan ka. No kasapulam ti kwarta, ibagam laang taikan ka. Nanang, napangabak ko di kwarta. Nagdubli ti kwartak, nanang. Aya, akat mangtid ka nga ron iti balato may iti anak mo Talaga, mangikan kayo, nanang. Atoy, sagli 5,000 pesos kayo itapo ko yun. Ay na, nagsaya aton nga Ito naman minsan, sumurot kayo kanyang kiti papanak, nanang. Tapag dublian nyo mati kwartayo. Imbag no agdublay, nungay maabak, di awanan tinaglakwak iti daga. Agduble, basta siyak ti mangilaban. Amangan pegat no agtriple Ay, alamang nga ron anak ko. Kaano amapan ka manan, taumayak mo. Agyaman ak tanagawid ka ita graduation ko, nanang. Mabalin ayamat adyak atindaran ti panaggraduar mo, anak ko. Ay na, kablaawan ka. Nakagraduate ka. Agyaman ak iti adu nga ano siya. Isagot ko kada kayo ti baligik.
Ay na, anak ko aya. Makasaang itakiti na aragsak ko para kan ka. Natunoy mo matlaangan, ti arapaap mo. Asikasuan tayo ti papeles yung agkabsat para abroad, anak ko. Lukas ta. Paypay so ni Daddy George timbagana. Nga alaan na kami ni Ije Pagilyanda. Wan, anak. Agdadan na tayo ijay abroad, no kaskasano. Talaga nga imot dahi dya babae. Nagawid gayam dito'y Pilipinas. Ngam di pa may apulos dito'y balay. Baybayan yun ah. No di na tayon paganano, Lola. Limastog nga minan tano ti kwarta na. Ay, awan nga rod ah. Sumabali gayam ti ugali dahi dya babae no umado ti kwartana. Lumastog kan no pansin. Damag ko nga gabrod na ka nun. Pati dagiti anak na, Lola. Anya? Ay, huwag gayam. Kumusta mga tandagiti kakasinsin mo? Ay katkas jay ah. Nakalpasan ni Aran iti panagadal na. Ay, si Kangay, di mo ituloy ti panagadal mo. At dapay mo nabatbate a kwartak. No kayat mo tagadal manan, pagadalan ka po. Apay, di mo apalan di kasinsin mo. Saan? Pagan anok ngay nga apalan dagi jay? Saan da matabak na? Ituloy mo nga rin tag-eskwela ah. Siyak ti mga awer ka dagiti anak mo. Saanin, Lola? Mabain ako na sumrek ijay pagadalan. Sigurado asyak ti kabakatan ijay. Ay na, ag-flight kayo nga agiina kasinsin. Ay na, nakaragrag sakak para kada kayo. Ngamin, nakatumpong kay tinasingpot nga asawa. Kat alaan da kayo nga agiina ijay pagilyanda. Wan insan, kat agyaman na kititulong mo kada kami ha. Sikatin ang bayabay ka dagiti anak ko, bayat iti kaawan ko. Ay na, awan na nyaman na insan. Masyanak ngamin kada kayo. Gapo iti naramid dagiti na kay kamangam kan ka. Inalman dati sa nikwa para kumakada kayo. Ala, baybay amon insan, tanabayagan alinipat ko dayta. Ay na, talaga nagsaya ti panagpuspusom, Elvira. Kat gapo iti dayta, napintasan ti biyag yung agiina. Nakasawa ka iti nasingpat. Kan adamat ti natalgad at trabaho mi abroad. Huwan nga roon, day tamat ti pagyamyamanak iti Diyos insan. Saan na kami abinaybayan? Nanang, nagsuldo akon. At iti kwartayo. Idulin mo ti kwartam, anak ko. Ada kwartak, iso adinak ikan, tadamat trabaho. Gumatang kakit diya kadagiti masapsapul mo. Kan agurnong ka. Huwag ka, nanang. Adagatang alote iti Pilipinas. Patakdirak to iti resort. Anya? Asino nga iti mangimaton kat awan ka mati jay, anak ko. Ado ti mabalin ko atal ka ni Jay, nanang. Kat ala, makaamo ka, anak. Aray ko. Sigal mo ng teacher ko, nanang. Ay na, hinuman kasano dahi tanay. Sapay awan kwarta tayon. Nailako tayo pa yan ti balay tayo. Awanan pagbayad tayo dito pagababangan tayo. Anya nga iti pagpadoktor mo, Jerry. Nabayagan na ito eh. Amarikling ng nanang. So, amatayak san. Ipan ko sa nanang. Ay na. Lola! Ilamang dagat! Kumatagdag iti pulis! Apa yan? Ay sus, anya tinararamid mo? Ay apo! Lola! Natiliwan na ka naglako iti may parit nga agas! Anya! Jerry, anak ko! Ay, apay, pinanawan na kami, mata. Napaw na yung tanagsapat, ipanangipulang mo, itibiyag mo. Makipaglabingit ako iti pupusa yan ni Jen. Nana. Kumusta kayo, Lola? Ay na, asika ka dinay tanara na po. Kanay na junjun, ay nababaro kayon. Kumusta kayo, Lola? Kailiw na kayo. Ay napo ko kaya. Pag-awanandak ko ba? Pagbababayak, dinararamid ko iti kalabas.
Sorry ka na kayo. Makon konsensya ak no malaglagip ko tinararamin mi ka na kayo. Sapay ko mata mapakawandak. Bakit ako ni sa pagawanandak ko ma? Ipatpatag kayo, apo ko. Ala, Lola, di ka nagsangi. Ipatpatag na kayo. Uwan, nanang. Awan sakit tinakam ni kada kayo. Ayan ni Manang Jessa, Lola. Ay, wah. Atay di pagbaludan. Nabayagan anak kabalon. Iswasyak lang ang tikad-kad wadag iti duwang anak na. Tanatay matan ang kilyo, Jerry. Maala, nanang. Mangtad kami ititulong kada kayo. Tay supay nga aramatin niyo. Saan min ama oray ti panakay tabon ni Manong Jerry. Tagsubli kami manan ija abron. Elvira. Ikang kayo ti cellphone niyo, Lola. Tapos nadapang kontakan ni kada kayo. Agpasuro kayo kadagiti anak ni Manang Jessa. No di among operated. Ay na, agyaman ang apok. Nagsayaat kayo at at tao. Tauray awan nasayaat ngayong pagpakita ka na kayo. Nasayaat kayo latakan yan. Sorry manan, no inlit-liting kayo iti kalabas sa pukok. Ipatpatag kayo, nay. Ipatpatag na kayo man, Lola. Di ka mangidagdaduma kadagiti kamang ti pamilyam, tapno di mon tutilmunan dagiti luwam. Alagagayam di tanti nagibusan di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo amin. Biyag, di tao. Ano sampay laeng daytoy tuyo ken turon abalon mo ari na anak ko. Tawan kwarta nga ipabalon mi paikan ka. Saan da pay ngamin nga inted ti bayad ta inlakok aturon. Anyamat day tang ipapabalon nyo kanya ako, nanang. Kababain ka na ni Jeskwelahan. Sapay puro kwarta ti balon dagiti ka eskwelaak. Anya nga karot anak ko, ano sampay laeng ano anya tadda. Sana bale, tano at danto paglakwan ni nanang mo ititurom, at danton dalawans mo. Jak agbalunan. Agdawat aktulangan iti gayim ko ani Feli. Apayakas naman ang tirupam asimrak dito'y pagadanan. Masurunak namin kadang iti dadakkel ko, Feli. Jay turon kan tuyo ti pagpabalon da kanya kung diti eskwelahan. Kat, apay, anya ti madiijay, kat naimas matdagi jay amakan. Kababain ka nanditi pagadalan ti kasjay, Feli. Ha? Nukas na, awan balon mo ita? Awan nga ron. Ala, kat umay ka nga rod tapagudwaan ta ti balon ko akar ni ti manok. Ay, imbag ka pa eh. Ay, thank you talaga, Feli. Ano, ikanak. Apay, nagladaw ka nagawid rin na anak ko. Supay ko mati maitulong, mumut kinilanang mong agbalkot iti turon nga ilako na. At da ngamin inaramid may ijay pagadalan, tatang. Iso analadaw ka nagawin. Kasta ka di anak ko, malangarog, ingkag sukatan taginaw kay ti plataw. Aging nawak manan. Katuan anak ko, isulang mataramidam no sumangpot ka. Makauma mo ti kastoy. Alaman langan. Bumangon kan rin na anak ko. Ang mga numala daw kay ti klasem. Ingka mangisa ang itikanan tayon. Anyamatan. Di kay pala nagisamot. Ay na anak ko, maawatam kumamot atani. Isamsambot ko nga rod nga iluto da ito'y turon nga ilako.
Tapno masapa ak amapan mangisursur. Jak nga ron na mo dagluto. Balasang ka nanak ko. Nasken asurwam meten ati agluto iti kanon. Nagaduman na sa uyong. Wen man laangan. Ni matnanang mo di aglaklako iti turon rin na. Umay ka, tasit kanta. Manjak Feli. Mabainak amaamuan dagiti classmate ta ananang ko taglakla ko iti turon. Ala ka, api nga ibain mo. Basta umay ka dito taglamang ta. Tapno saan data makita. Saan anasaya at nga ibain mo ti dadakkel mo, Rina? Rumbangkit di ko ma-proud ka kankwana. Tanagagat nga aglaklako. Umay kakit din. Mapanta ni di classroom. Kanayon lata na maladaw nga gawit ti anak tateri. Ay, wen nga rod lakay. Kabut-buteng pay ita ti agpakarabi eh. Taado ti tambay aloko di tadaldalan. Wan nga ron ah. Makapadana ka talaga na iti arena. Apay an narabyan ka asimangpan. Naggapwam rin ha. Kat iji pagadalan ha. Nagpractice kami ngamin. Anyat masida. Adalinutok adinengdeng anak ko. Iso ti pangrabyan tayo. Ay! Dinengdeng lang ka na yun ng tisidsidaan tayo. Ay na anak ko, anya ngay nga rod. Kat isulaang matiad na. Kan naimas da ito linutok. Tadalaok na amarungkay. Maalaing kaagsukatan. Tagi da sarak, tamangan tayon. Hi, Rina. Asino ka? Ape nga mong tinagan ko. Napayagan na makikita ka lumablabas dito store. Tunggal mapangag eskwela. Ha? Talaga balasan ka na niya. Nakapimpintas ka pa eh. Sige, panawan ka pa eh. Adda ka no meeting dagiti parents inton bigat. Ibagam to ka dagiti dadakkel mo. Ay, wen gaya man niya. Meeting da gaya magpaiso. Kat, apay ngay, di ka agawid. Nalpas matunti klase tayo. Jak pe agawid, Feli. Masadsadutak ngamin tanakad adumot ipaparamid tayo di balay mi. Kat, anya nga rod. Talaga akas na. Tapno makatulong tayo ka dagiti dadakkel tayo. Masadutak nga ron. Mabalin ka di nga umayak pa'y langi di balayo. Mabalin mat. Ngam amangan nubirukan da ka. Saan? Siyak ti makaam mo, Feli. O sige nga rod, intan. Tapno saan ta mamalaman. Rina anak ko, narabyan ka manen. Sa dino ay nagkapwam. Napanak na ki-birthday siya yan da, Feli, nanang. Ala, numaminsan, di mon ulitan tagpakarabi ita delikado iti dalan. Ina, kabalak ti bagik ko naklangarudan. Di mula mo anak ko. Aywan, adagaya meeting dagiti parents inton bigat iti pagadalan mi. Kasta aya, o sige nga rod, tamapanak to. Di kay man nagkawis iti kasla trapo na. Tapno sana kababay ni iti pagadalan. Di napintas ti ibado yun to. Di nginginaan na kawas. Anya nga ron ti mabalay, no awan kaus ti inam ang inginaan anak ko. Uri sana nginginaan na, basta desente. Ne, apay, mangitugot ka pala itilakom at turon iti pagadalan dari na bakit? Wen lakay, taisupay ti malakwa. Sigurado nga ado ti tao ijay pagmimitingan. Uray di mo ka adwan, naplusaan ka amarigatan bakit? Wen lakay. Mangibabain na talaga dahil dyan ananang ko. Apay manan aya. Kasano, nangitugot pala itila ko na aturon ni iti pagadalan ni di meeting. Tilagbain. Anya ngay kumatidakas dita. Mayat ket ti tapno adda kwartayo. Adda itad na abalunam dito'y pagadalan. Mangibabain. Naamwandan aglaklako lang iti turon ti inak. Anyalat sa wandag iti tattaon ngay. Awan makitak adakas iti dayt na Rina. Pagsapulan ti inam dayjay. Iso adi mo sa wanti kasta. Makapasuron ngamin. Iti kasta pa nagsasaom. Kasla awan patag ti inam kan ka. Patpat gagmat
Mabainak lang amin amamwandang aglaklako iti turong ni nanang ko. Naimbagkan ka ata ado ti kwartayo. Tapno amom, apalan ka. Tanagagat ni nanang mo. Wen ado ti kwartami. Ngam amom ka din, nga agdumati ugali dagiti inata. Ha? Ni nanang ko nagsadot. Cellphone lang iji balay tar aramiden na. Di na pa'y matulungan ni tatang ko ngagtrabaho. Anya? Wen, ngam oray kas jay. Ipatpatag ko latan ni nanang ko. Iso akabayatan asi bibiyag dapay. Ipatag tayo ida. Tanarigat ti awan dadakkel na. Feli, sa dino ti ayan ni Rina, itad ko kumada ito'y turon a meriendaan nyo. Napanbiit nag-CR nana. Urayan nyo basitan. Saanan? Ibatiklatan kan kada ito'y balasang ko. Kanan nyo adwa dayta. Amangan ngamin no agungot manen no makita nak ditoy. Kan may sa, adapay ngamin papanak balasang ko. Sige nga rod nana. Agyaman na. Hi, Rina. Narabyan ka man. Awan ka diti kaduam. Ni, si Kamanan. Apay ayan awan kadwak. Awan bibiyang mo. Damdamagak lang, mat na awan kaduam. Tanog may saka. Itulod ka. Ha? Ay saanan? Kabalak tagawin na si Shak. Ditakan. Rina anak ko, apay, awan ka diti klase. Aldawan, bumangon kan. Awan klase. Apay aya. No kasta nga rod, bumangon kan. Takadwaan nak amapan aglako iti turon. Masadutak. Kan adapay papanak na madamdama. Bumangon ka kiddiditan. Tatulungan ti inam nga glako. Adda nga rod papanak. Anya kayo mutan. Maalabay amon lakay. Siyaklatan ti mapan aglako. Ni, anyat gagaram. Apay ngay may ka dito'y balay. Umayak man agtambay dito'y balayo, Feli. Apay, awan ka diti kaduam ije balayo. Adda ngam jak kayat tagyan ijay ita. Tati kayat ni nanang ko. Kadwa ka mapanagla ko iti turon. Kat masadutak. Kan kababain. Amangan no makita dakdag iti kaeskwilaan ta. Anya? Ay, unay kan. Alangaron. Ngam dito'y kapay ha, tay tuloy ko ti aglabakan agdalos. Jak pa'y masango ti makiin istoryaken ka. Ala, naiturog mo din ni Rina dito'y tugaw. Ay, Rina, bumangon kan. Nagmayat ti maturog dito'y balayo, Feli. Awan disturbo. Wan, ngam kita ang taglawlaw o. Nasipngatan. Ang mga nubirbiro kandakan ije balayo. Ay, ala, wan ngagpaiso. Sige, agawid ak nga ruden. Wan, ngam kita ang tidalan mo Agan-anad ka, tanirabiin. Wan, Feli, di ka mandanagan. Nairwama kun. Kan kabalak ti bagik. Lakay, madanaganag. Awan pa'y laang ti anak takot ni nasipngatan. Ala, tarumwarak. Inaksurutan no sa dino tinapnapanan na. Wala kay, aganad ka atan nasipngatan. Ala, kaslad na tao amang sarsaro no kanya ka. Rina, wait lang. Nagkita tama na. Kanayon, ti panagranata. Si Kamanan, apay asursurutan na. Nabayagan na kaya't ka nga itulon. Ngamtimot ngayon kaya't. Isa sinurot ka. Kaya't itata dudwatan, maaramid kunti kaya't kukan ka. Hasan, di nakasitgan. Agriawak man iti napigsa. Uray agriyaw ka. Awan makangigken ka dito, Rina. Anya? Oh my God! Ata! Ipadanak pangasim! Di nagpagaramitan iti dagas! Maasi ka kumakanyag! Kukuha ka itan, Rina. Oh my God! Di nagbaklayan! Ibaba na! Pangasim! Mapantay dyan kasama kan.
Tapno awan makakita ka tata. Mapanta. Hoy! Ipatamtam ako! Tatang! Tulungan ng tatang! Walang bay na lakay. Hindi ka kayo! Umay ka na anak ko. Apay, ano ta naramidam dito eh? Tatang, ipagtata kayo. Panggap na kagundawayan de Jalusyo. Anya? Oh, tawanan bay na lalaki. Dandani ka harudang anak ko. Daytan ti bagbagami iti amamken ka. Kunami adi ka agpakpakarabi iti dalan. Ngam natangken tumangamin ti ulom. Anyang ay dandanikan na isang makanak ko. Uwan nga ron, nanang. Ala, pag nakmamday ta anak ko, amom tondo sumaruno, di kan agpakpakarabi ewan. Uwan, nanang. Agawid akon, Feli. Mapanag ka ospital. Ha? Apa yan? Asino tina-ospital? Intaray da kanu sa ospital ni nanang ko. Anya? Apay ka no? Naatake ka no, Feli. Anya? Saan na makapagnaninanang mo anak ko? Nakakaasimat ni nanang. Apay nga isupay ti nakapasamakan ti kastoy. Nagadumot ama nagtakda ka sa tattao dita. Ngam apay atipay ina ka nakasingsing patlaunay. Ikararap ta. Nga gimbag tumot laang ti inam anak ko. Kumusta ngay ni Nana Terry? Na-stroke ni nanang ko, Feli. Kat saan na makapagna. Nukas na. Saanan ang makalako ni nanang mo? Saanan Ay, kailiw ko pa yan tilako na aturon. Nagsamit ka na imas. Ay, wan nga rod, Feli. Ngam, saanan ang makalako ni nanang ko iti merienda. Kan di natan maituludan iti merienda ta. Nasapa kamot anagawid anak ko. Wan nanang, tamo ka di mo kabaalanan tagluto. Iso ang manipod dita, siya kung tagluto. Ha? Ay na, agyaman na kanak ko. Wan nanang. Nang, mabalin ka di nga isuro da ka agluto iti turon? Ha? Apay anak ko. Makapangpangan ka kadi iti turon? Kayat ko ang masuro, nanang. Takayat ko mati mapanaglako na awan klase mi. Sigurado ka anak ko? Wan nanang. Ado nga minti mailiw iti lako yo aturon. Iso akayat ko mutin taglako. Kan tapno makatulong akada kayo kan ni tatang. Maragsakan ak unay iti imbaga manak ko. Agyaman ak, taam mo munti makitinulong ita kada kami iti amam. Wan nanang. Kat pakawanan dak no saan na nasaya at tinararamid ko iti kalabas. No nagbalinak asadot. Kan natangkan ti ulok kada kayo. Ay na, agyaman ak ta nakaamiris ka matlaang anak ko. Ala, isuro ka nga rod nga agluto iti turon, anak ko. Nasapa kamot nga nagreing anak ko. Kat awan mo ti klasyo ita. Wen tatang, masapa ak ngagluto iti turon. Ta isursur ko no madamdama. Ha? Agisursuro ka iti turon? Wen tatang, ta isupay ti paglakwak ang may tulong ko kada kayo kan ni nanang. Oh, ay kat wala anak ko. Ay na, maragsakan ak unay iti makit-kitak itaken ka.